tesemanga semanger asütsü akok. Saka kotak nungbo oshi kecha balaka maliogo. Ajaki angatettsü, shiranger mali, aser yangji yaripra mali, ajak kasa dang asütsü. Anungji asenoki iba timla nung, kotaki aotsü timla nung, asenoki tanela ken kar atentsü. Mezüngbuba nung asenoki Tsüngrem dang tashi tasen ka meshitsü, taochi meshitsü, counselor tem yangi stage atutsü, ano counselor master tema shirnok nemsa Kibubai sempetakatsü lir, parnoka yangi atua, aser ken anishibaji asenoki sarasadema kidang counselor atur külen iba sarasademji agitsü ta südi. Counselor tema to. Aser shirnok nemsa sempetakatsü lir, odang tenükba ibaji ki Tsüngrem tali sentsü wangshida tsütsü ta südi. Aser akok nungbo, yamai ta ser amenbaji masü, yamai ta ser amenbaji masü, at least teka danga maten nungbo meshira bala, teka danga maten nungbo ibaji ki Tsüngrem sentsü wangshitsü. Na atenbaji, na amenbaji, na teka matenbaji ki Tsüngrem sentsü wangshida tsütsü ta sü. Külemi dang Tsüngrem dang tashi tasen ka meshia külemi sarasademdi. Hallelujah, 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 hallelujah. Shatalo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 . Ritalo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 . Tan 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 tan. Ritalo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 . Tanungi tenzüker, na sentsü wangshida tsütettsü, ne taochi nung, ne ain nung, ne sentsü wangshi nung, ne yimli, ne sentsü wangshi, ne onok shia aliba ama, tangula aliba ajaki ne sentsü wangshida, na ajungketsüang ta ashiba ama, onoki ne ken agi ne tenüng asangdang, na toker Tsüngrem, na tulusang Tsüngremi, na onok ajungketsüang ni ta, Yisu tenüng dang item ajakji dang bendanga ja sarasademer, teti ne sentsü wangshi sa. Amen. Kodang Yisu Khrista arudir. Yisu Khrista. Taküm alir ajak, taküm alir. Pa tsüngdangsa pudatsü, pa tsüngdangsa. Pai na obendangtsü, pai na obendangtsü. Arung, arung, ati ano. Jekoma pa mali ane luta naren. Jekoma pa mali, jekoma. Kotak nung tejashi mali, kotak nung. Ajeba malitsü, ajeba malitsü. Teti tepela alitsü, yangji na arung, arung atianu, arung, arung ati. Jekoma pa mali. Ane luter. Na renema. Jekoma pa mali. Pai na ayimten ajar, pai na ayimten ajar. Tanüsa koda lima jadongtsü. Na dansa renema, na dansa renema. Arung, arung, ati. Jekoma pa mali, jekoma pa mali. Ane luta na renema. Jekoma maneni Kibuba ya shir, maneni temulung meyipa. Ne temulung ajak agi. Bendanga agüja. Arung, arung, ati ano. Jekoma pa mali ane luta na renema. Jeko, koda yimli nung alitsü, koda yimli, pai asen ajar, pai asen ajar. Sentsü wangshi Yisu dena, wangshi Yisu dena te, tesümangtsü tzüyimtsüsü, tesümangtsü, tanepem meyipa maru, tsükchirtem, bapudetsü ma. Ni metekene Kibuba koda nung yalutsü. Ni metekene koda nung yalutsü, koda nung. Pa den anogo tasen ka, pa den anogo tasen ka, idangji ni kü sembartem den. Mepen nung ajurutsü, mepen nung ajur, pa den anogo tasen ka, anogo tasen ka, tanü atu kibur arur, kibur arur, mepen ma nung arur, kar kibur arur, iba anogo tulu nung tamang kecha malitsü, tamang kecha mali, asen taküm terasaba malitsü. Tasen jemaki ken dena, Kibuba den alitsü, Kibuba den, pa den anogo tasen ka, pa den anogo tasen ka, kani atutsü, kibur arur, kibur arur, mepen ma nung arur, tar kibur arur, mepen. Idangji temeshiburtem, idangji temeshi, pa dangi anidentsü, pa dangi ani, aser iba nükdang tesangwa nung Kibuba sentsüwangshi nung, Kibuba sentsüwang, pelateba senteptsü. Pa den anogo tasen ka, pa den anogo tasen ka, kani atutsü. Kibur arur, mepen ma nung arur, tar kibur arur, mepen. Kibur nungi na pila telima, evangelist committee ba nota tini, ni na pila te, ne taküm atema kümdang ama, ne taküm atema, O Tsüngremi tanü nela jara, O Tsüngremi tanü ne, taküm melen kechi agütsütsü, taküm melen kechi ya, taküm melen, taküm melen, taküm melen. Hey! Taküm melen, taküm melen, kechi agütsütsü, taküm, O Tsüngremi tanü nela jara, remi, tanü nela jara, taküm melen kechi ya. O bendangba tsüngda na notata, O bendangba tsüngda na no, sürüt nungji ne taküm odangda, nungji ne taküm, mulungmi shilemji na nguraba. Lemji, idangjibo na mulung yureptsü, idangjibo na mulung, taküm melen, taküm melen, taküm melen, taküm melen, taküm melen, kechi agütsütsü, O Tsüngremi tanü nela jara, taküm melen kechi. O Tsüngrem onok semdanga. Tsüngrem onok semdanga, ali ajak ayimsema. Ali ajak ayim, asen den shisa. Kibur asen den shi tulu. Kibur asen den shi tulu. Asen den shi tulu. Onok dangi yokang Kibur, asen den shi mapaji keta. Mojing tulu kari toja onok rongnungi. Praise the Lord. Tanü ozü tanü ain tashi. Tanü ozü tanü ain tashi apu oja Kibur asen den shi tulu. Kibur asen den shi tulu. Asen den shi tulu, onok dangi yokang Kibur, asen den shi mapaji keta. Ozü Yisu Sensabuba süyanglu ajak samajang. Lu ajak sama, ne tatsü jirsa litettsü. Mulung sentsü kua. Kibur asen tashi tulu. Asen tashi tulu, asen tashi tulu, onok dangi yoka Kibur, asen tashi mapaji keta. Alima tayongzükba tulu kotettsüsa. Alima tayongzükba tulu kotettsüsa. Alu tamenji, alu tamenji ro. Onok yaria. Kibur asen tashi tulu, Kibur asen tashi tulu, asen tashi tulu, onok dangi yoka Kibur, asen tashi mapaji keta tenzüktaja. Külemi nokdaki, temenen agi tesüngmangtsü mesümrongtsü, temenen tanela temari toka, külemi sarasadema ano ken temetettsü. Amen. Ni temenen nung mapang talang. Talangka dang liasü. Saka tambu kü menen. Masü dang tesüogo. Senchiba meliteter. Ni kanga sümanger. Aki mapa memesü, aki mapa memesü keta Yisu. Ola matoki liasü. Yagi kecha mekümtet. Tanela nung pela lir. Mejembiteti ni pelar. Mejembiteti pelar. Senchima meliteter. Ni kanga sümanger. Aki mapa memesü keta Yisu ai. Kü dangi langka arur. Kü dangi langka arur. Mila kati arur. Mila ka akia. Tanela mi nung arur. Tanela mi nung arur. Aser ni sakdaktsü. Aser ni sa adaktsü. Senchima meliteter. Senchima meliteter. Ni kanga sümanger. Ni kanga sümanger. Aki mapa memesü. Aki mapa memesü keta Yisu aita. Asen arishi yabo. Asen arishi yabo. Kera kera dang aor. Kera kera dang aor. Asen tanela ka lir. Asen tanela ka lir. Iba teti alitsü. Praise the Lord. Teti alitsü. Senchima meliteter. Senchima meliteter. Ni kanga sümanger. Aki mapa memesü keta Yisu ai. Tanela Temeshi putu. Tanela Temeshi. Tanela Temeshi mapa. Tanela Temeshi mapa. Tanela ya jungkai, tanela jungkai. Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshi alu. Tanela jungkai, tanela jungkai, tanela ya jungkai. Tanela ya jungkai. Asanga pasanga. Pasanga, pasanga. Tanela ya jungkai. Tanela ya jungkai. Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshi. Tanela Temeshi asü. Tanela Temeshi. Koda onoki ken na tentsü tentsü. Koda onoki ken na tentsü. Tanela Temeshi alu. Praise the Lord. Tanela Temeshi alu. Tanela jungket. Tanela ya jungket. Pasanga, pasanga. Tanela ya jungket. Tanela Temeshi moshi. Tanela tesangwa yalu. Koda onoki sayutsüni tele. Tanela Temeshi yalu. Tanela Temeshi yalu. Praise the Lord. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Pasanga, pasanga. Tanela, Tanela Temeshi semdang. Tanela Temeshi, Tanela Temeshi jembi. Tanela Temeshi jembi. Koda onoki sarasadem tele. Tanela Temeshi yalu. Tanela Temeshi. Tanela jungket. Tanela ya jungket. Tanela ya jungket. Tanela ya jungket. Pasanga, pasanga. Pasanga, pasanga. Tanela. Nenok tepelemer aser khuret abener. Nenok tepelemer aser khuret. Ajak kü dang yaro. Ajak kü dang. Yisui ashir. Yisui ashir. Aser nenok nem anisüngzük agütsüdi. Aser nenok nem anisüngzük. Taochi agi pai na ajar. Taochi agi pai na ajar. Ashiba tsüra kü dangi yaro, takümtsü agia. Na amaraba tulu nungi takümtsü ayonga. Kibubaji ngutettsüsa alidang, Kibubaji ngutettsüsa alidang. Oshiang aser nenoki pa angutsü. Pa anasa alidang nai ayimdang ama. Tsüngremi ne dang langzütsü, Tsüngremi ne dang langzütsü. Shibai Tsüngrem, kü dangi yaro, takümtsü agia. Na amangraba tulu nungi takümtsü ayonga. Mapang tajung yamai tapu malitsü. Mapang tajung yamai tapu malitsü. Taochi putu ya tasütema tongtsü. Tajaba olen anentsü, tajaba olen aosasabatsü. Temulung meranga tele. Ai, shiba Tsüngrem. Shiba Tsüngrem. Shiba Tsüngrem. Kü dangi yaro, takümtsü agia. Nai amaraba. Nai amaraba. Tulu nungi takümtsü ayonga yimtsü. Tulu nungi takümtsü ayonga. O Kibuba nai onok semdanga. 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 Iba putu nungsa, iba putu nung ozü lia missionary. Lima ka nai kümdakjang. O Kibuba revival jangrujang. O Kibuba revival jangrujang. Praise the Lord. O Kibuba revival jangrujang. Iba putu nungsa, iba putu nungsa, ozü lia missionary, lima ka nai küm. O Kibuba temenen rongtokjang. O Kibuba. Praise the Lord. Hallelujah. Asenok tanela nung kanga ka südakja. Tanela pusemertem aser ano yangi Tsüngremi agütsüba sempet bena lirtemi kendenba nung asenok kanga jungshia aniogo, kanga pelar. Tsüngremi nenok taküm aser nenok sempet maneni moaja. Yangi nüngdak kar asenok den metepelaner. ABAM-i ayongba sentong ka 20 aser 21, 20, 21st March, Impur nung sentong ka lir. Aser iba sentong ya tanela pusemertem, revival mapang sarasadem nung nübur yaritsü jaokba purtem ta parnoki agüja lir. Anungji parnok asoshi iba sentong ya alitsü. Anungji asen arogo nunger ya tejangrartem lira bangla 17, jokola 20 nungibo agitsü asünungji, 17 March aji Monday asüng asütsü, iba tashi nungji nenoki nenok tenüng, fellowship tenüng, aser nenok contact number ta zülur office nung agütsütsü asoshi mepishir. Shinoksa aotsü azünga lir jangrar, parnok jagi tenüng, fellowship tenüng aser nenok contact number ibaji zülur asüng tashi nung office nung agütsütsü asoshi mepishia metetdaktsür. Tanabuba nung asenok taba züngsemtem asoshi aikati shitak inyaktar saka ano kanga dang temepishiba ka lemsatemnübaji, asenok tersilen envelope nung ya tenüng züludang, ano idak to column ka nung asenok contact number zülutsü agüja lir. Anungji nenoki iba nungto contact number to zülur agütsüdaktsüner. Kechiaser kenken ano nenok den jembitsüsa mapang agi benarutsü. Idangji number melira bangla tebushi tasak aserji. Anungji nenoki ano odang junga inyaktar saka nenok contact number inoktsütsü mamadaktsüner ta asüba ibaji ka lemsateper. Yangi pelaba ojang kar ni yangi shiner. Asen arogo nung taküm iba revival asoshi kanga dang sarasadema o jembirtem aser tanela nung pusemertem asoshi sarasadema nübo asüngdanga arogo. O jembirtem parnok nisung tuku tashi fellowship tuku rongla nung aji Tsüngremi moatsüogo. Aser ano tanela pusemertem 109 taküm ya tanela pusemertem counsellors tem parnok 109 tashi aruagi Monday nungi tan tashi parnoki kanga dang yaritepa asenok wadang nung takok ngua shilem agi arudagi. Monday aonung nungi parnoki kibuksem tenzükba anibelem aika dang lir, aser aji parnok inconveniences aika dang lir saka item ajakji arema, parnoki kibongtem ajak dangi Tsüngrem osang bena yagi lemsatepa ajanga asenok aji kanga dang temoatsü nguogo, aser tanü sentep ki sünga yangi senena aliba ya parnoki inyakba temoatsü nung asenok senenogo ta Tsüngrem tenüngsanga bilemer. Yangi tanela pusemertem kuinangka arogo, nenoki kanga dang sarasadema Tsüngrem nungi agütsüba mapang mangdang tajung bener külen anibelem arema taba asoshi kanga dang benaka agüja yariba atema nenok dang kanga dang pelar ta arogo tenüng nung ibaji lemsateper. Aser nenoki kechi inyakogo, iba ya arogo otsü nung teti alitsü. Aser iba ya ajanga arogotem temoatsü anguba aser tanela ajangzükbaji Tsüngremi asenok nem sempet agütsütsü onoki ibaji sarasademtsür. Anungji nenok kuinangka arogo, nenok ajak dang kanga dang pelar, asenok Duncan Fellowship nung ya parnok nisung 18 liasü, parnoki kanga dang junga inyakogo, anungji nenok ajak dang, aser ano kinungtsü kinungpo anir kidang kuinangka lir chirnurtem parnok ajak dang, aser nenok yokba arogo dang kanga dang pelar ta asüba ibaji lemsateper. Tanü asenok den tongti o jembir yasüng nungi tenzüka, aji Tsüngrem o tajung asenok den lemsatepa arudagi Reverend T. Atushi, aika asoshi pa ya tasen masü, saka kar asoshi tasen ali nunga Reverend T. Atushi pa ya Longchang yimtiba nungi, aser Kohima Baptist Arogo nung pastor küm talangka inyaka arogo, youth director nungi tenzükba, aser arogo nung pastor tashi inyaka arogo, aser recently pa ya dang Nagaland Police Baptist Church Association nung executive secretary install sür külen, aji kanga dang mazüngi aliba mapa tuluba nung join süogo, aser yamaji mapa aika dang liakasa asen arogo asoshi nübo agütsütepa atema kanga dang pa dang kanga dang peladi, aser pa wadang par kibong aser tenzükba asoshi, asenoki ano par kibong asoshi sarasadem nung yaritsü, aser asen tongti o jembir dang kanga dang pelaba ibaji lemsateper. Ano, revival mapang, kibongtem nung homestay asütsü asoshi arogoi plan sür külen, kibongtem kar dang asüngdanga liasü, tasüngdangba ajaki pela shishia agizük. Asen fellowship nung, Mr. and Mrs. Imsü Jamir, Changtongya, aser Mr. and Mrs. Yimti Longkumer, Longsa, aser Mr. and Mrs. Temjen Chuba, Yangyimsen, aser Mr. and Mrs. A. Temjen Pongen, Chuchuyimlang, aser Engineer and Mrs. Tia Maren, Changtongya, aser Mr. and Mrs. Wadisangba, Chuchuyimlang. Ta, par kibongi, parnok nisung 18ji accommodate sütsü, parnoki akokba ta shaki tajungtiba nung parnok anepalugo. Arogo kuri kanga dang tulu, parnoki tongzükba asoshi, arogoi nenok kibongtem dang kanga dang pelar. Tarutsü nunga lokti arogo Tsüngremer wadang asoshi, yamaji inyaktsü Tsüngremi nenok moajang, ta arogo purtemi sarasademtsür. Aser nenok mapa tajung ajanga, arogo nung, arogo purtem temoatsü ngudaktsüba asoshi, kanga dang pelar ta asüba, arogo tenüng nung ibaji lemsateper. 17 to 18 March, choir kenden sentong asenok calendar nung lir. Iba sentong takok asoshi, asenoki sarasadem nung yaritsü, ibaji mepishir asüng nungi tenzüktsü. Ano 18 to 19 March, asen arogo Mission Board ajanga, Nagamese Baptist Churches Association, TOT, Children Education Training ka Life Spring Corner, iba nungji agütsütsü lir, aser resource person asen Christian Education Director, Mrs. R. Imsüsenla Jamir den, tesayur parnok pezü oa agi iba sentong nungji shilem agitsüba lir, anungji parnok sentong takok asoshi, asenoki sarasadem nung yaritsü, ibaji mepishia metetdaktsür. 22nd March, 22nd March, HACM, School of Evangelism 2 sentong lir. Anungji parnok sentong asoshiji asenoki sarasadem nung nungita yaritsü mepishia metetdaktsür. Asen arogo nung 17 to 20th March, taoba sentong nunga metetdaktsüogo Mother School alitsü. Aser taküm asoshi parnoki Mother School ya telok ana küma lemdangersa akiner ta aser. Anungji tang 17 to 20 March anogotem nung agitsüba fellowship temji Tangkan, Town, Semetem, Signal aser Merali item fellowship tem nungjagi alitsü. Elim Hall, teti agiba Elim Hall aji asenok office complex, second floor nung lir. Elim Hall nung 4 baji nungi iba sentong ya tenzüktsü. Kari tenüng agütsüogo, ano tenüng magütsü ya lir aser jangrar lia bangla, Elim Hall jagi 4 baji nung aji asüng arutsü ibaji mepishia metetdaktsür. Aser tanabuba telokji Yinsem, Longmen, Yongkem aser Semno asütsü. Aser ibaji koba mapang agitsü, iba mapang nungji mapang aji asenok dang metetdaktsütsü asenokji sarasadema renema tatsü ibaji mepishia metetdaktsür. 18 to 20 March, iba nung ya asenok Nagaland Baptist Pastors Union Conference, Peren nung sentong renema lir. Aser iba nungji, asen sanaker Associate Pastor Mr. Imna Toshi, pa ya Nagaland Baptist Pastors Union nung ya President lir. Anungji pa ya anir külen, ano sanaker Mr. Yimti Akam, aser Mr. Yimti Memba parnok asem to agi atentsü lir, sarasadem nung asenoki yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. 2024 küm asenok arogo Intimongdang telemtetba kaket to aji renemer lir, kimaji tesenshidang angutsü, anungji kibong shiai nenok kaka benra aotsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Ano revival kiboksem tenzüker külen senzüba mapang tepiyong ya, kari tenla agüja, kari agi anishir aji parnok kibong pungu trokati kanga dang bendanga agüja tenzükogo. Nenok dang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm kibongtem moajang, aser yamaji tarutsü nunga arogo asoshi tenlatettsü inyaktettsü Tsüngremi ano temaba nunga jungketa moajang ta aji sarasademtsür. Tenla ka yamai metetdaktsür, aser R. Bendang Jamir, Chuchuimlang, pa tenüng nung kinungertemi sen 56,000. Ya, 56,500. Iba tela agütsüba pela agizüker Tsüngremi ner kibong ano maneni moajang. Iba revival nung yasüng nungi tenzüker külen, asen arogo purtem kanga dang lungsua dang arogi shilem tajung agidagi, asenok mazüngi dang lir, mapar nai ka dang lir, saka asenoki iba tekülem nung arogi yamai shilem tajung agiba asoshi kanga dang pelar, ibai tetenzüker asütsü, Tsüngrem dang külemba nungji asenok kecha takoksa mali. Anungji iba tangatetba nungji asenoki Tsüngrem külemtsü jangra pangra asenoki shilem agitsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü nung asendep lir, aser pungubaji nungi iba sentep ya tenzüktsü. Anungji asenok ajaki lungsua arutsü ibaji mepishia metetdaktsür. Timtimertem aser shiangertem asoshi sarasadem ka agitsü. Saka iba masüdangji, ni yangi tanela pusemer nung kuinaka lir, nenok ajak yagi kena tudaktsüner. Yagi atong. Mezüng aonung, sanükeri nenok half introduce sütsüogo. Aser tanü yabo nükbo aika dang sendena liasü nungji full introduce südaktsüner ya. Anungji, ni ya shinungbo aibelentsü akok. Anungji nenok nisung shiai, oda pei pei, nenok tenüng, koba arogo nungi aru, ibaji shirabangla, aji arogo purtem asoshi kanga dang temoatsü asütsü, anungji nenoki ka sülen ka ta, ibaji introduce asütsü, iba sülenji sarasademji nisung kati anir agitsü, tatang mapang agütsür. Thank you. Kü tenüng Yimula, ni Longsaser lir. Kü tenüng Yimsürba, ni Longkum nunger, aser ni Longsa Arogoi Lapokba Peniel Prayer Home nung counsellor ka ama inyaker. Tsüngremi moajang. Kü tenüng Akümla, Alibatsür aser Kümlung arogo nungi lir. Kü tenüng Temjenungla, ni Longsa arogo nungi. Longsa arogo nungi. Kü tenüng Akokla, Longsatsür, Kümlung arogo nungi. Kü tenüng Tiala, Longsatsür, Kümlung arogo nungi. Kü tenüng Jemboma, Longsa arogo nungi. Kü tenüng Waiba Oma, Kümlung arogo nungi. Kü tenüng Seneba, ni Longsa nunger, ni Longsa arogo nungi. Kü tenüng Atula, Chuchu Imbangtsür, Longsa arogo nungi. Kü tenüng Temshila, Longkumtsür, Kümlung arogo nungi. Kü tenüng Alemla, Longsatsür, Longsa arogo nungi. Kü tenüng Atila, Chuchu Imlangtsür, Taba arogo nungi. Kü tenüng Narola, ni Mulung Kimungtsür aser asen Taba arogo nungi. Kü tenüng Rosela aser ni Merangkongtsür aser Bethel Prayer Home nung counsellor ka ama inyaker aser asen PWD Landmark Colony nung alir. Kü tenüng Nungshitula, ni Longpatsür aser Kümlung arogo nungi. Kü tenüng Tiayanger aser Longsa arogo nungi. Tang taneptsü atema sarasademtsüba mapang lir saka aji masüdang, Tsüngremeri metetdaktsüba osang ka asenok ajak kümdang alitsü atema metetdaktsür. Anogo ishika ogo, Mojing mungdang tuluka dang atenshia liasü aser parnoki ernembaji joko meimchir aika dang pei sasa südaktsütsü süsüta asüba ibaji ernemdi ta sür, mongzü tulu kati anir anüngdong yima, iba temenenji joko alia yimsünga sensiogo aser Tsüngrem ya shibaji kanga dang tulurtem, tashi temetetertem, tongti nisungtema tena iba nungji asütsü ta jembia liasü. Anungji asenok ajak tebilemdang, tesisadang, Juda Iskariot süsüta asüba indang jembir nung, kechiba asenok yamaji asütsü. Iba tatirang nung metsüktsü atema, tamasa asenok ajaki Tsüngrem dang tashi meshia külemi iba indangji sarasademdi. Meshitejang, merüktejang, meshitejang, merüktejang, meshitejang, merüktejang, meshitejang, merüktejang, meshitejang, merüktejang, Yisu iba nungji matentsü atema. Oba ne temeim taoji nungi kümzükang mano, aniang mano, semdangang mano, awa mangang mano, lema lamjang mano, yarang mano, aoja tokang mano, Yisu. Kümzükang ni, kümzükang ni, kümzükang, kümzükang. Iba tashidak nungi kümzükang, iba temenen aina tokba nungi kümzükang. Yisu kümdanga saksalema tanemzük nung, ajemalu nung, ne den sendaktepa alitsü, kibong taküm shia nung nai taoji sayuang. Nai metetdaktsüba tenüngsang tulu agüja, kümzükang ta mepishia sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen. Tang arogoi taneptsü mishia sarasademtsüba mapang agütsüogo, kanga dang pelar, chirangertem koika idaki arua lir, aser kidang ipten nung alirtem saka, hospital balala nung alirtem saka, ajak atema taneptsü mishia sarasademtsü aser iba len anitsü asoshi, lai tukong ka asenok den külemi zünger sarasademji agitsü. Idaki Yisui ashiba, küm 38 tashi shirangba, kechi koma ka alitsü asenok ya nükla nung arur. Kena ano kodang temperature atur yonga asenokbo melenshia toker meliteter saka küm 38 shiranger angatidang aneptsüba, shilepba, mezüluidang, metendang idang aneptsüba. Yisui pa dang ashir, na anepogo na, Johan tapu 5 nung yamaji zülua lir. Na anepogo na, joko tali tamajungba tia ne dak matongtsüsa joko nai temenen tebenshi ta zülua lir. Yisui teti tangatettsü o keter dang jembi asü nungji temenen benshiba kiba arishi piyong, atura piyong, yamaji shiranga aliba joko tatok agütsüba den taneptsü agütsür asü nungji tamajungba tia ne dak matongtsü atema temenen tebenshi ta shia lir. Shitakbabo doctor-ibo papi ka shiranger anepji, akshi teji, akoni teji, merüsü tashi teji, tajang tejong ta zülutsüba, ashitsüba. Saka Yisui ashiba yabo, temenen tebenshi ta dang shia lir. Ano, temenen taji tasüba, tasüba ya ano jungi asütsüsa, temenen balala ajanga ataloker tongtibangsa, chitiyongtiba agi anjung tenari dang analutsü ta ashiba ama, ayir asunga tajung mapang nung, asen chirnurtem, semchirtem sadokba yamaji lir. Anungji temenen tebenshi ta ashir. Ano laishiba nungsa, shiranger kar lira, arogopuri sarasademjang, aser shirangsangi tatok nangzükang ta lir. Ta asenoki Tsüngrem dang tatok nangzüka aser ne tamang agi na aneptsü ta lir. Kecha tashidaka Tsüngremi makoktsüba mali. Taji tamang agi sarasademtsü aser Tsüngrem dang yamaji kechi südir saka ta ne menen kü menen ashitsü. Ano aika ajuruba ya odang temulung melapoktepa mesüra tashidak meputeti sen indoka, mozüki ka nungi ka ta senzüba ya, tai matokba. Tatok magütsüba temenen 175 pei lir. Tatok magütsüba temenenji ulura. Temulungjanga melabükteter, Tanela Temeshi ama kizükteter. Nai tsükchirtem tatok magütsüra, ni ya yamaji ne dang benshitsü ta lir. Anungji tatok agütsüba ajanga, taneptsü aika angur. Shirangertemi mulungra, noktaka atatsü, ta sür councillor-temi idaki noktaker, teka makanger, arogobur ajaki külemi sarasademtsü, kari noktaktsü mulunga lir sü, shirangertem. Mali na? Külemi dang sarasademtsü saka councillor-tem timtem aka noktaker yamai odang awabanga sarasademdi ni asenoki. Asenok ajak külemi tenük amuti aser arogobur ajaki külemi sarasademdi, kinunger atianutem, memetetba nüburtem, mozüki balala nung alir ajak bilemteta külemi sarasademdi. Hallelujah, Yisu. Oba, ne dang yarur, ne dang taochi meshir, teyari meshir, tashi tasü meshir. Ipten nung lia. Iba taneptsü nguogo ni ta asüba Yisu. Aya taochi agüjang, tashi agüjang, lenmang lapokjang, nai yariang. Kümzükang, semdanga nganiang, iba tar tashi dang anepjang. Aya tenük anguba anepjang, tenarong anguba anepjang, tenarong mangashiba anepjang, tebuki anguba anepjang, cha, cha, cha. Nokmeden tashi dang anepjang, Yisu tekolak tashi dang anepjang. Aya kidney tashi dang anepjang mano, yariang mano, kümzükang mano, semdanga mano, chirnurtem, jala jabasotem, koi ka ano, jaka balala nung lir Yisu nai taneptsü agüjang, hospital balala nung timtemertem taneptsü agüjang, taochi agüjang, tashi tasen agüjang, meshitejang, merüktejang, meshitejang, merüktejang, taneptsü ngudakjang, yimli bilem ngudakjang, Kibuba noktaka mesayuaka, koi ka aneptsüogo, ne tenüng asanger Yisu, nai aneptsüogo ne, aneptsüogo ne, ter, ter, tenüngsang agütsür, tetushi agütsür, Yisu tajung, hospital ajak nung, ne tesemdangba liang, ana sü talang nung, timla samar alirtem, Kibuba tiarir mali, alirongsen mali, temulung shiranga joko, tasütsü anogo züngdanga alirtem, arishi anogo agüjang, taneptsü agüjang, tongtibangsa, iba arogo nungi koi ka treatment takidak lir, tanü anogo, osang tajung anogo, ne taneptsü agi semdangang, ne taochi agi semdangang, tashi tasen agüjang, ano mokokmin balala bener iba tekülem daki arua lirtem, taneptsü ngur aotsü Kibuba nai mapa inyakang, Yisu temeim taochi takokba tenüng nung, taneptsü teyari mishia sarasademer nai mulungba madangsang. Amen. Tsüngremi moatsüogo. Kibuba, ne lima dang nai junga arogo, Yakob tia nai shilangtsüogo, ne nübur menen nai tokogo, parnok ajak menen nai anü samatsüogo, ne terasaba ajak nai aginogo, ne ain tulu adokba nungi ne sasa meibago. O ozü kümtetdakba Tsüngrem, onok dangi ano meibang, aser onok anema nai ain adokba anenang, onok dak nai tatem maka ain adoka litima? Putu ajak dang nai ain adoktima? Ne nüburtemi ne dak pelatetsüsa, nai onok asen tenshi mesütsülima? O Kibuba, onok dang temeim taochi sayuang, aser ne tekümtet onok dangi melang. Tsüngrem o azüngba aser angashiba ajanga moajang. Teti, tanga kümsüba aliba asen arogo nung sanükertem, tongtibang jembir, arogo nung toklang tenzüker, tajung anir tenzüker tenzükla, aser asen yimti nung amangba purtem, koika iba temeshi amunü tekülem den külemi, ano asen denshi sentong tulu nung, ne tanela aser alishi taneptsü agina sarasadema, pa kidangi külemtsü asoshi arogo, nenok ajak dangi, nenok ajak asen Kümtetdakba Yisu Khrista tenüng nung pela agizüker, aser ajak dangi onok taru ajaki Yisu temeim salem lemsateper. Asenoki iba sentong tulu asoshi kibok asemba aser asen denshi koba sarasadema adogo, Tsüngremi asenok sarasadem langzüa, onok tanela pusemer koika jok, onok ajak taküm tajung anema lia, aser arogobur, amangbabur kecha kibong sarasadem tashi nung, kanga dang kibok sentonga Tsüngremi yaria, kanga dang pai moatsüba ajangshia arogo. Ano sarasadema aliba ama ya songnungi tenzüka, asenok iba asen denshi nung Tsüngremi asenok semdanga, asenok temoatsü angudang, asenok ajaki Tsüngrem tenüng asanger. Asenoki iba tekülem tenzüka, külemi longjemer ken ka tendi, ken number 9, hymn number 9. Ken number 9, tulu ajak külemi nodaker ibai tendi. Hallelujah, Tsüngrem sangti. Hallelujah, amen. Hallelujah, Tsüngrem sangti. Asen den shijang, kotak tanela, onoki na sangti, kümtetdakba agüja amang indoktsü. Hallelujah, Tsüngrem sangti. Hallelujah, amen. Hallelujah, Tsüngrem sangti. Asen den shijang, tetepset basa, janü sang lia, shibai asen menen bener merükdaktsü. Hallelujah, Tsüngrem sangti. Hallelujah, amen. Hallelujah, Tsüngrem sangti. Asen den shijang, asen den shijang, meim agi senjang, temalen nungi ajak dak mejang rujang. Hallelujah, Tsüngrem sangti. Hallelujah, amen. Hallelujah, Tsüngrem sangti. Asen den shijang. Ajak külemi bendi. Asenok ajak mokremer temulungjang nung sarasadema alidang, iba tekülem mapang ajak Tsüngrem nem bendanga agüja temoatsü meshia sarasademtsü asoshi, yangi Dr. Alemla Deacon lai sarasademtsü asoshi asünger. Asenok ajak temulungjang renema, sarasadema mokrama lidang ni asenok ajak tenüng nung sarasademer. Temeim yimli bilem aser taochi agi tetidang mula mushia dang peria agütsüba taküm Tsüngrem. Tanü onoki ne tenüng asangtsü timta angateta, ne dak amangba purtem koi naka, yongia süta, tanela nung tsüra süta, Kibuba Tsüngrem nungi temoatsü agitsü ta jangra süta yangi kuinaka aita lir. Onok ajak külemi longjemer külen Kibuba, onoki na külemdang, onoki na tushidang, onok mulungjang lapoker onoki na nungi jembiba angashitsü yongya atadang, Kibuba Tsüngremi onok ajak moatsütsü teimla tulu nung aita lir ako. O takoksang Kibuba Tsüngrem, onok tajung maliba takümtem, onok sasa agi Kibuba kecha majangzüktetba, onok meimchir ya kela Kibuba kechi aka. Saka na angati taochi temeim agidang onok alangzüker. Iba taochi onok asoshi teperi aliba yong, tanü tashi onok yamai penla süta alir. Tanü tashi onok arakzüteter. Tanü tashi onoki jinüba, jemnüba, chia jema liteter. Item temoatsütem ya Kibuba na nungi tang ako. Anungji onoki ne tenüng kanga dang asanger. Kibuba Tsüngrem, atianutem aika dang, timtem tia balala nung lir, na nungi taneptsü nüngdaka lir, Kibubai taneptsü agüjang. Atianutem aika dang teimla samar lir, Kibuba nai parnok nem teimla agüjang. Atianutem aika dang temenen talenba kübok lir, iba temenen süngra nungi Kibuba nai sala jokang ta onoki sarasademer. Aika dang Kibuba, ozü asoshi joko teimla maka, ozü kibong tesamar anungji, shibai onok kümzüktsü ta shisa pulu süta khuret bena lir, Kibuba nai parnok iba tia nungi ajungkettsü asoshi nai parnok nem taochi agüjang ta onoki sarasademer. O takoksang Kibuba Tsüngrem, ano aika dang makamait nung koda masü, aji ajemtsü makaba pur jenti lir, Kibuba onoki parnok asoshi na nungi temoatsü meshitsür, Kibuba nai parnok nem mola moshia nai moajang ta onoki sarasademer. Kibuba takoksang Yisu, iba akümli peyong, onok jaja aodang, tenem, lenden, atang ajanga onoki jaja aotsüba. Iba akümli matem tashi onok jaja aodang, Kibuba nai item tia balala ajak nung anidang, onoki taküm nung tetidang ne den longjema, sarasademba nung onok mapang indoka ne den telongjem takangshiba nung lia aotsü asoshi, yasüng nungi tenzüka Kibuba Tsüngrem onok den nai kanga dang moaja jembiba ya, ya onok asoshi züba züba angar yutsüba masü saka Kibuba, onoki iba ya taküm nung kodang mapa küma inyaka odir, idangji ang onok taküm nung, kibong nung, arogo nung asendenshi atoktsü ta tangatetba nung, ne dak amangba purtemi item otem ya ali tajung nung tsükdaktsüba metsü ama tejang danga aotsü, Kibuba Tsüngrem nai onok mulungjang nung iba tarongba agi nai onok den jembiang ta onoki sarasademer. Tanü anogoa Kibuba idaki kuinaka sentepa lir. O Tsüngrem, pei mulungjang nung khuret aika dang bener arur alitsü ako Kibuba nai parnok khuret pongba dakjang. Aser Kibuba teimla tulu bener arua lirtem nem nai temoatsü agüjang. Kibuba Tsüngrem hombar aonung nungi tenzüka, kibong balala nung ano yamaji counsellor temi kanga dang ani belem arema parnoki senzüogo, onok den ajungshiogo, onok kanga dang moatsüogo, Kibuba ne tenüng kanga dang asanger. Iba mapang nung ozü arogo kanga dang taneptsü nüngdaka aliba mapang, Kibuba onok mulungjang nung taneptsü nüngdaka aliba mapang, Kibuba iba mapang ya ozü arogo asoshi, ozü nübur nem asoshi, na nungi taneptsü anguba mapang südakjang ta onoki ne dang sarasademra he. Kibuba onoki ne dang tanüngba ola yokbaji, O Tsüngrem, kotak nungi nai angashitsü aser Kibuba nai onok aneptsütsü onoki ne dang sarasademer. Tanü Kibuba Tsüngrem ne tenzüker ajanga, onok tamang nung koda akanga, sarasadem nung koda asüngsa shia alitsü, Kibuba ne o tulu benarutsü ne la renema lir ko. Kibuba nai pa taküm, ne Tanela Temeshi anointing power agi Kibuba nai anoint süjang. Tanü idaki onok sentepa aliba pur ka dang ataka tazüng iba jaka nungi maotsü. Saka Tanela o moshia bener külen Kibuba onok temoatsü bener aotsü. Nai onok ajak semdanga moajang. Tang nungi tenzüker kechisarena ajak ajanga onoki na tushia na külemdang, Onok ajak temoatsü ngura aotsüsa Kibuba na tatenba onok den tena liang ta Yisu tenüng nung sarasademer, nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Kü kidang chiyongtsü agütsü asoshi, ter shilem ajunga, Trizong dak kidangi bener arung, aser iba mai ni tendangang ta temeranger Kibubai ashir. Aser ni nenok asoshi anüng kechiba lapoktsütiasü melapoktsütir, aser nenok asoshi temoatsü moshia mayim tashi meküpzüka yoktiasü meyoklir repranga. Tsüngrem o ajanga moajang, tang iba mapa nung ter shilem aser temoatsü tenla benemba agi Tsüngrem tenüngsangdi, aser ibai mapa inyaktsü asoshi asen sanüker nem nangzüktsür. Asenok ajak nokdaka adang, ni tenüngsang agüja sarasademdi, tela meshiteti. Hallelujah. Praise the Lord. Sentsüwangshi chuba Kibuba, ne langmang mai, ne chirtem koikati, ter shilem, temoatsü, takok tela, tepela tela, mangimer tela, Tsüngrem, ne sentong atalokba balala asoshi aikati tela tapu mina bena arogo. Item telatem Tsüngrem ne aina agi meshitetjang. Ne sentsüwangshi atema iba ya litsü. Koikati tenüng teta Kibuba, ne tenüng tela bena arogo. Kibuba tetelartem ajak kotak yimli yangerlokba nung, shilem agiba nung, ano tali, tali, tali dang, nai parnok amshiang. Parnok kidang kibong nung moajang, taküm arishi moajang, anema aliba taküm parnok nem moajang. Ano ne dang telatettsüsa, talubo sadang, alima yimya balala nungi moajang. Item rongsentem yagi, alima tatem tashi, nungloktsüba mapa tulu inyaktsü. Kibuba longya nung tsükba metsama masütsü. Ali tajung nung tsükba metsütem asütsü. Tsüngrem, ne tatemba liang. Yisu Khrista tenüng nung tiang Lord Tsüngrem sarasadem item ajunga, ne mulungba madang sang. Amen. Amen. Asenok tenoki ken ka dena dadi, ken sendakba 186. Hymn number 186. Asenoki tang iba mapang nung ken ajanga Tsüngrem tenüng asangba angati apuler telok nem tang iba mapang agütsür. Asenok ajaki inyaktettsüba mapa ka lir. Kodang asenok samadir, yanglur jagi tejanga dangar ta asüba Johan tapu 12 tukong 24 nung, tsükjang ka tsüker mesüra pa kecha dang alir. Saka kodang pa südir jenti adangar ta asüba kuli sener, onok kenana dentsü mezüngbubaji jenti dangtsür. Sempet makai tenzüktsü, jenjang makai aser memeyemi, tatalaba aser nüngsen arema, kü mechina timtemtsü yoker. Ne tajungtiba tenlatsü yoker, ne jenjang tulu tazüngla kümer, tsükjang ka taküm ali nung tsüker, shizü ka ora pai jenti dangtsür. Ni na shenten tanen makai inyaktsü, ali pelem takoksa arema, tashi ita jajateta alidang, kangki taret aputsü yoker. Ne tajungtiba tenlatsü yoker, ne jenjang tulu tazüngla kümer, tsükjang ka taküm ali nung tsüker, shizü ka ora pai jenti dangtsür. Iba lima tenükshitsü rongsen tem ajak toktsür nai kü dang meimtsü, ariteba senti metsü meroktsü, tanela kar ajangzüktettsü. Ne tajungtiba tenlatsü yoker, ne jenjang tulu tazüngla kümer, tsükjang ka taküm ali nung tsüker, shizü ka ora pai jenti dangtsür. Tanabuba ken ka lir. Tanela temeshi ayimoktsüba ola ka lir. Aser ibaji kotak nung Yisu arutsü asoshi tesüngmangtsüka renemteper saka meimchirtem züza lir, tatembang mapang. Temenengratsü tatem mapa chia tunger, Tsüngremi ka tenzükba anogo. Alima yimya temajaki kuli sayur, tamangeri yongyaba anogo. Alimai mamang aka Yisu yakta arur, ain tulu nung pa sentsü wangshia, kotakeri renemteper, alima nunga metangoktsür. Kodang tatembang jangzü ola chia putir, taochi mapang yasü tematoktsü. Ta mataria bushiteptsü alima nung, temeshibur temanir wor külem, alimai mamang aka Yisu yakta arur, ain tulu nung pa sentsü wangshia, kotakeri renemteper, alima nunga metangoktsür. Tsüngrem o ashir ka anitsü, ka toktsütsü, asangsang nung shitaka taloktsü. Alima kintem tashi tulu renemteper, tatemrara asoshi renemer, alimai mamang aka Yisu yakta arur, ain tulu nung pa sentsü wangshia, kotakeri renemteper, alima nunga metangoktsür. Amangba ajak Tsüngrem maneni moajang. Tsüngremi tatener aser tangashir ajak moajang, asenok Tsüngrem o tulu angatsü asoshi, Tanela Tenarong lapoker, temulungjang renema lidang, ni minute 1 agidi. Yangi arur, tanela ken atendang, Tsüngrem tanelai kanga dang aina idaktsü aser, ola toka erbang nung, mojing telok tuluka arur, ongken tesüngmangtsü tuya sayur. Aser ongkenji zü erbang dang nung ongken pungu asaji. Ta temeneni, asenok kanga dang saksalema, sarasadema, tanela nung tashi ta matera bala, asenok tanü tekülemi arur nung, nisung pungubo temenen mojingi joko ongken tua sayur de. Iba ongken nungji nai nungbo shi aser tatem aka, mojing asoshi renem akaba molungmi aitsü ya. Aya, tesüngmangtsü odi. Shimangjibo asenok ajak kenübo asütsü kecha masü. Saka tatem aka molungmi. O tekülemi arurtem, tenarong tenang ama no. Mojing telok tulu arur ongken pungu tua tokor joko. Iba nungji na ajungben na taküm sama tsütsü tatem aka molungmi. Kibubaji shiang ta asenoki ka sarasadema arogo, Kibubai tasadangba lisü ka sayugo. Menua malia. Kecha kibong renema. Kecha aser kibong Kibubai asadangtsü ta shiogo no. Na tangar terprang, tangar kibong aterprang, tangar otsü teshia tekazü, tangar dak atalokba jembia tekazü, ne takang tuluba ataloka lir. Tangar aibelenba zünga tekazü, nai tuluba aibelena lir ta Kibubai shira odi. Nabo tangar zünga ka repa, pa, yamaji na, Tsüngrem tamangchir temeshibo yamaji na ta kazür, saka nabo nang tuluba lir ta Kibubai jembirako. Kibubai tasadangba lisü benaru, aser taba nung alibangba purtem, kecha kibong asadangtsü ta shir no, mejungra bala, anjung tenari nung analu ama, ne talidak ajungbena million tonga kin ama inyaksako. Na kecha aser kibong dang bushitsü shi, shitakba na tanela tekümtet aka maka, tanaben süa lia mali. Temulung meyipa shitakba ne ta tongshiba lidang ashi, pa ta kechiba kazür, ta tanela shira ja asenok dang. O amangba purtem. Ano tanabuba nung Kibubai jembir. Teshisadang tamang liang ta sür no. Dimapur City yamai nung na longki tatem tatem amenteper techinütsü ja. Chirnur tajung yamai changertem mali zaba ya shiba janga. Nai mebilem danger ta sür do ya. Ai asen tsürabur tenem lima nung. Aya wara tesüngmangtsü saka Tsüngrem taochi mena tanga parnoki metoktsüba iba temoatsü nung na lir seno. Nai meshisadanger ta sür koda. Asenok ajak bangla yimbalala nung ya arogo, ni ya yamaji ako. Asenok tsürabur den alidang taintem akoka lir, shisadang angkodo. Na yimdak alidang asen mapang nung, kechi koma jaraki tejengka nung, timtema oronga tsüraburi mesüba, tanübo Dimapur town city yama nung, longki tesüngmangtsü chanratema alidang sür, saka Tsüngremi inyakba tesüngmangtsü mapatem nai chirnurtem ta mashira ta sür koda. Koda sür tejalini takok takok kona dang arishiji. Teshisadang tamang liang ta sür. Ta, Kibubai aji shiang ta südo aji süngoktsür. Oh, hallelujah. Tang tatemangbuba Kibubai lai tukong ka agütsür no. Ibri tapu 13, 14. Ibri 14, 13. Kibubai, ni odang züngdi ni mapang waka ni. Ibri 14, 13. Ibri. Kechiyong yangi nisung shinga asoshi teti talidak yimti maka. Aji Tsüngrem o agütsür aji. Yangi asenok asoshi teti talidak yimti maka ode. Tetoktsü mara. Kodang ang Kibubai na jasa makoka. Alirongsen kona nungsang talep tatsüng tamaren. Sendirongsen tetushi. Ajak ya kodang nung jenjang maka. Anungji asenok tang nang tena, amung tena akaba ajak ya toktsür aotsür. Asenok ajak bangla Tanela Temeshi agizüka, tanaben sür Khrista kar pelatidi ni ta iba Tsüngrem o jagi Tanelai ashinungji sangoktsür. Tsüngremi moajang tang asen tongti or jembir janga Tsüngrem o tulu benarutsü. Asenok ajak shi talang amener ken nokdakdi ni. Asenok ajak nokdaker temang ya ken jungjung ani sangadi ni. Ta sür asen tongti or jembir. Külemi mendi. Khrista nung temeim, tanü iba sentong anir, aser yangi asen arogo nung, pastor ya anir, tenzüker tajungtem, aser asen kiyong nung aliba amangba purtem koi ka, taküm tenla ama, Tsüngrem o angatsü asoshi, tiubar nüpdang asüba kidang masü, saka asenok Tsüngrem tsüngdang sentsütsür ka ama, alimababo maru yonga odang, kecha masür ta shitettsü sür nung, tanü anogo, Tsüngrem tsüngdang tarongba tenlaka ama nenok taküm yangi koika longsua senebogo, kanga dang Tsüngrem tenüng asanger, aser ajak dangi Yisu Khrista temeim salem bener arutsür. Ano iba den külemi, Yisui nangzükba ama, asenok taküm nung mata mapensa ta ajaka, asenok tenarongi mangashiaka, tenük agi ngur angatettsüsa, Tsüngremi maongka agütsür, yangji asenok Tsüngrem o angar. Aser ano asenok tenük agi mungaka tenarongi angashia angu ama angatettsüsa, Tsüngremi asenok nem item maongka ajak shia agütsü lir. Item asoshi yangtsüng Tsüngremi anepalua meimchir shisatsü agi, Tsüngrem o shia tekümtet asoshi, tejangrar tebushirbo Tsüngremi lapoktsüra bangla, asenok apensa lirtemi, Tsüngremer temeshi tela kidangi seneper, pa o anga asenoka temelenshiba taküm ka asütsü asoshi, koda aser mejangratsü. Aser item ajakji asenok Tsüngremer senmang lir, tebushir meyong kodak yimliji, ta asenok dang Tsüngrem oi shiben ashir, sayutsüngir shiben ashir, aser aji atangji zülua aliba o lir, shirnoki bushir, parnoki angutsü. Aser tanü yangi asenok Tsüngremer tela kidang, Tsüngrem o bushia, pa o angatsü, aser pa dena jurteptsü asoshi koika arogo, pela shishia agizüker, maneni Tsüngrem tenüng asanger, talangka menaka, ano asenoki mapang tatsüka kia, Tsüngrem o dangi meyiptsü. Yasüng nungi asenok aika dang arur, anungji yasüng arur aika mena litsü ta ni amanger, ano tasenbur tanü kar arusema lira bangla, lepshia dang yamai metetdaktsür, revival baji asenok program ka dang masü. Arogo nung revival ji program ka aliba kidang aküyar sünungbo, asenok iba yabo program arogo dang asütsü. Revival ji asenok tanela movement lir. Anungji program agibaji ajung mesütsü atema, ano mapensaba jaka nung asenok ken ano asendenshitsü atema program jagi ken ajung mesür yutsür dang ashi, program atemba den külemi asenok revival movement temra bangla, asenok asoshi tajangzük makaba sentong nem asütsü. Yabo tanela nung asendenshia, tao nung tashi tembangbaji asüng nung ya ano asenok tali asendenshia kibong nung, kija taküm nung arogo nung, talisa sarasadem nung asendenshia tenzüka movement kümra bangla, iba jagi asenok tanela sayatia ain tashiji jungka adoktsü. Aser asen arogo nungi tenzüker Nagalima junga nung temelenshiba kinüba, asenok ajaki tanela nung jangraba lima kaji asen tenük agi ngua ataloktsü. Aser ibaji ne taküm aser kü taküm nung dang sendaka lir. Na aser ni melenshidi ta süra bangla, temelenshiji yangji dang ashi, tangar dang rangloker asenok memelenshir na ta masütsü asenok ajaki merangtsü. Ano taküm küm asenok arogoi, kanga dang mapang tapet nung, omen ya sarasadem dang südi, arogo omen a, revival a, tanga sentong a, ta asübaji, asenok ajak asoshi serious business lir. Kechiaser yasüng nungi shiogo, arogo nung revival ji sarasadem nung asenok ajak jangrara, arogo revival aji dang ako. Revival ji sarasadem revival asendenshira bangla, yangji Tsüngremi jembitsü, Tsüngrem ola angashitsü, tanela mapa jenti inyaktsü, aser yangji arogo milak tulu jangrua, temeneni mapa meinyaktettsü. Saka kodang asenok arogopurtemi, onok pastortemi anir, kodang sarasadem mesüni, duty bound, program nung aliba agi sarasademtsü ka dang bilemra bangla, yangjibo Tsüngremer ain tashi tulu mamshitettsü. Anungji dang, asenok revival iba sarasadem revival yabo, asenok maneni dang, jembili sarasademli, jembili sarasademli ta dang, mapang yari asenok tanüba aotsü. Angar dang toktsüba, tatembang nung dang tatsükati sarasademba masü, saka kechi angazük ibaji benshi aotsü. Kechiaser, sarasadem yabo ajak angateta kasa, nai mebenshira bangla kodanga makoktsü. Yasüng ni driving license indang shiogo, driver atema shiogo. Driving ji ajaki angateta kasa, nai steering nung amer engine tsükloker mao tashi nai kodanga gari manitettsü. Yamaji dang asenok taküm shiai, kechi angazüker itemji benshia inyaka aotsü, aser ajak rongnung tongtibangtibaji sarasadema asenok ajaki inyaktsü. Asenoki Catholic Church ata, tanga Orthodox Church ata India lima nung senzüdang nguogo. Parnok tenlaki tuangseng kodanga azünga maliba sarasadem tenlakitem lir. Sentepa yanglu dang akirago. Saka parnok sarasademer to tesüngmangtsüka arur to. Mary noksa külemertema, mesüra bangla putir tsüngdang ya arur pulpit nung sarasademer, aika arur, menden nung mener tourist temi sarasademer. Asenok arogotem nung, tenlaki tululu, Kohima nung, Dimapur nung, Mokokchung nung, tenlaki tululu lapoka yur. Anepdang kar arua sarasademba dak alaka anüngdang tepiyong free. Asenok sarasadem dak maka. Saka asen nüburtembo prayer center nungbo tasüng. Aji asenok nüburtem dang. Aser ni asünga shiogo, asenok tanga kintem timba ka, talisa town-tem nung, Chakhesang Angami tanga kintem ya, joko tenlaki dang, prayer house lapoker dang aor. Iba jagi tenlaki ajakji revival movement nung aor. Aser alima nunga takok angur, lenir jenti adoker. Asenoki meteta dang lir aji. Saka asenok aor tenlaki aika nung, prayer center nungi keni pilar, ken ken ka sentepa, sarasademba kisüng jagi, jangra tema ama asenok bilemer, saka nüburtembo sarasadema kineba agi prayer center nung senshimar. Asenok kaba nungi, taba nungi tenzüker, asenok tenlakiji prayer center dang kümdi asenok. Program ji alitsü, sentepa alitsü, pei pei mapang nung, saka tanangba ajak nungji yangi asenok sarasademer senteper, sarasademba kibong ka süra bangla Tsüngremi ashibaji dang to, kübu kidang sarasademba ki ta ajatsü ta asübaji ibaji dang lir. Aser iba movement ji asen tenlaki dang nungi tenzükra bangla alima tang melenshitsü, aser ibaji asenok jakdang dang lir sür nung, aiben asenok ibaji mamshiteter, azü mesener, yimya mesübar, tayonger maka. Aser ibaji asenok ajaki tejangrartem ya yonga, asenok arogoi ni ta sama süyonga. Arungma tenlaki dangi, nai aser ni kodang anir sarasademdir, prayer center tezüngzüka to aji asenok tenlaki. Aser ibaji Tsüngremi mapa tulu inyaktsü. Tanep ni, ano iba denji külemi ajungmesüa tang Tsüngrem osang abener ashiba ama, asenok sarasadem tesepji tenlaki, aser tanabuba tongtibangtibaji asenok kiboktemji lir. Aser kibok nung koda Tsüngrem aniyoktsü, aser tamangren nung, aser asenok ano sarasadem nung kibong rangben koda sendenshitsü, ibaji ni Tsüngremi agütsüba shisatsü yari asenok den mapang tatsüka kia lemsatepner. Aser iba asoshiji ni lai ka yamai azünger, 3 Korinth tapu 3, tukong 10 nungi, 1 Corinthians chapter 3, verse 10 and the following. Yamai zülua lir. Tsüngremi kü nem agütsüba taochi yari, shisa taka tongti kisür ka ama ni kiji yangerogo, aser tangari iba ama nung yangluluker. Saka nisung shiai koda yangluluker iba asoshi kümdangang. Kechiyong koba yangerogo oda Yisu Khrista, iba dak alema shingaia tanga meyangertettsü. Iba yangerba ama nungji kari hon, taribi, sentilong, süng, ai aser mona agi yanglura, nisung shia mapaji jungkai adoktsü. Kechiyong anükoi ibaji sayutsü. Kechiaser ibaji mi nung jungkai adoktsü, aser nisung shia pei mapa kechi koma inyaka li, aji mi agi atidangtsü. Iba ama nung yanglulokba nisung kar mapa anünga tara, pai tajangzük angutsü. Nisung kar mapa rongtokra, pa akoksatsü, saka pabo mi nungi jembuba ama kümzüktsü. Ibai Tsüngremer o tenangzükba o lir. Asen meimchirtemi nendakba aika dang alima nung lir, aser akümli medoktsü tashi asenok nendakji odang alitsü. Saka ni repranga aru nung, asen Naga nungeri, tanü putu nung, kanga dang nendakba tongtibang asem. Ni anir asenok ajaki kanga dang sapua tetsia bushiba, ni ajitetba asemji. Mezüngbuba nung, asenok Naga nunger kibong shiai, kibong nung nisung kabusa, mesüra bangla ajak government mapa angutsüla ta asübaji, asenok tiyongyaba tulutibaji lir. Tanga liaka government mapa ka nung ya lir mali ta asübaji, kanga dang tongtibang, life security atema. Tanabuba nung, asenok Naga nunger asoshi, sen peria angutsü jangrabajia, tanü asüng asenok ajaki kanga dang jangra angur. Aser ibaji economic security atema. Ano tasembuba nung, asenok fashion amai saka iba ya joko culture sobaliba ka ama libaji, Nera Dimapur nung ali tila kabo lir mali ta asüba ya kanga sapoa teshir. Aser timba ka lir, ni mali, saka asenok ibaji culture amai, ali tila kabo kimong kabo lir südi, ta security for shelter. Assemji, life security, economic security, shelter atemaji, Assam ya kanga jangra teshi angur, aser nenok ya hao ta asütsü. Hao alima junga nung item ajakji nendaker, saka asenoki kanga dang sapoa average dang nungi talila temulung agütsü, item ya angutsü jangra, tanü asenok Naga nunger kibong ajaki meranger. Aser iba ya taloktsü asoshi merangdang, asenok aiben kibongtem nung takoksa aserbo timtem ajuruba tesem tulutibaji asen kibongtem ya ataloker ta ni aiben ajiteter. Kibong kümer alirtema kibong lokshiaoba, jenti lokshiaobaji sen otsü ka nung, property otsü ka nung, mesüra bangla asenok ano government mapa ka manguba nung aiben anokshia aor. Lanurtema kibong mekümteti mapang talangka sidaktsübaji government mapa ka manguba agi aika lir to. Tsüraburtem ya ano pabo government mapa nung mali atangja ta tasüngdangra liyonga sütayurtemji aika lir. Tasembuba nung ano tsürabur atianutem ya kiba lembu akümtsü asoshi majungshidang joko menudaktsüba, sidaktsüba tiatemjia aika kibongtem nung item ya matalok tashi ta sür asenok yanguba jenti angur. Aji oda tanü putu nung tamanger shiai aser arogoi temulung kanga agütsütsü tongtibang tiba jakabaji kibong tanelaren ajung mesütsü. Aser tanelaren ajung mesütsü tongtibang tibaji sarasadem nung akangshitsü ibabaji asenok ajak asoshi kanga dang tongtibang lir. Aika iba nungji kanga dang yenaren loka odagi Tsüngrem tenüng asanger. Saka ano majority asenok kibong tekülem sarasadem tanelaren nung temulung magütsü, alimaba yangertsü asoshi artepdang arishi anogo samaba purtem jenti lir. Ner kibong nungi jala jabasotem inteter jo kibong toktsü tokba aika dang lir. Ki yangertsübo tejangra, saka kibong tanelaren yangertsübo temulung magütsütepa kibongtem aika asenok Christian kibongtem lir. Aser yamaji dang asenok ora bangla, yakta dang kümishika tsüngda nung, mesangla tanü jenjang nunga asenok joko kibong ajemsa yur testimony makai, arogo nung kanga dang tongti shilem agia tenzükertem jenti adoktsüsa kümtsü. Kechiaser sempetbo aka, saka kibong junga meyanglutet nung testimony makai, pa yimjak sempetji ajia, arogo nung joko amshitsüsa kümtsü. Tsüngrem tsüngdangbo ibaji kanga dang khuret asütsü. Ano kibong teraksa yur yimten yimli nung tongtio bendangertem jenti adoktsü. Aser item jagi kibong pala lawyertem judgment agütsütsü saka pa kibongbo ajak nung tema toker ta asüba yimten yimli tenishirtem jenti adoktsü. Ano aika tebilemtsü alitsü. Aji agiang asenok tanü kibong nung Tanela Temeshi ain tashi jaoka sarasademba nung asen den shira bangla arogo yabo celebration atema dang asütsüogo. Saka asenok arogo nung dang longjema sarasademer kibong ya idang teraksa nung ajemokra bangla kodang asenok tanela nung movement sa asenok ibaji medang dangi revival sa motettsü. Laishiba nunga aiben asenoki angashir, Laishiba nung arogo tenzüker ka asütsü asoshi qualification tongtibang tibaji Mezüng Timothy tapu 3 tukong 4 aser 5 nung shia angutsü. Laishiba nung qualification tongtibang tiba arogo tenzüker ka asoshi lemzüktsübaji pei kibong junga yimsü sütetba, managing his family well ta dang shia lir. Alima nungbo asenoki sobalibar nung ya aika chirago. Saka Laishiba nungbo, shirnoki pei kibong junga yimsü süteter, parnok jagi arogo yimsüsang ta dang shia lir. Tanelaren yamai zülua lir. Arogo nung sanüker kaji, pei kibong jungjunga yimsü sütetba, aser lenmang ajak nung pei chirtem retreta azüoka yutetba nisung asütsüla. Kechiaser nisung kati pei kibong yimsüsütsü memetetra, pai koda Tsüngremer arogo ajayangtsü. Pastortem dang masü saka arogo nung tenzükertem ajak. Aser asenok arogo mapa nung kanga temulung agütsür, asen kibong tanelaren sendoka yutsüra bangla asenok meyipa aotsüla arogo kibongi. Aser yangji asen denshia tenzüktsü Tsüngrem o jagibo asenok dang ashir. Tamangertem aser tenzükertemi pei kibong Tsüngrem o nung aintsü asoshi mapang magütsüra bangla, naji arogo pangdak tenzüktsü timasü ta Tsüngrem o jagi asenok nem metetdaktsür. Your responsibility towards your family will determine your role in the church. Aser ibaji asenok ajak asoshi kanga dang reteta agitsü tongtibang ka lir. Küm ishika tejaklen, ni pastor kibong kati ao semdang yimtsünga nung. Aser paji kibong kümer ano talangka masü asü. Aser kiyongeri ka dang ashiba agi, iba pastor ba ya tachitsübo anepa neper, sasa pelar tema nungbo, saka kilong nungjibo kibutsü dang olama doki taraksa ketsüra odi ta ka dang shia liasü. Aser kenken ka pa kibok semo wer mi parudang, kinungtsüji kidanger kidangi, kiyonger kidangeri kaji wadoker lira bangla, ajoka mer repa aratsür aruba pastor liasü. Anungji kiyonger kidanger atemabo, arogoper atemabo, ibaji pastor saka testimony makaba. Aser item tenzüker kibong saka Khrista lir ta kiyongerti testimony magütsütepa tenzüker kibong ka ni ajuru. Melenshira litsü, saka iba mapang nungji, iba tia nungji liasü. D.L. Moody, shiba asenoki aiben Baptist preaching nung amshir, England nunger, pai yamai shia lir. If Christ is in your family, in your house, your neighbors will soon know it. Ner kibong nung Khrista kara, ner kiyongertemi aji yakta dang meteta adoktsü. Nai ozü kidang Tsüngrem arua lir ni ta masü yonga. Ner kibok nung jembi shinü, kishi shibangba, lapokba, contentment jagi dang, Tsüngrem tenzüker kibong tajunga ya. Mejembi dang yonga, ola jagi dang indication agütsü adoktsü. Par awa shiyim jagi dang, Khrista kaba nisunga ta shia adoktsü. Makartemja, arogo nung kanga meranga tenzükaka, par kibong nung Khrista makara, kiyong kidangertemi, kanga mazünger Tsüngrem mapa nungbo saka Khrista maka o kibong nungji, ola jagi dang meteter o ta ashitsü. Anungji D.L. Moody ashibaji asenok tanü kanga dang tongtibang lir. Alima nung aser Laishiba otsütem nung, perfect family, kanga dang apensaba family jibo makatsü aji. Saka tatishitsü aketba kibongtem, exemplary family, itemjibo Laishiba nunga aser tanü asenok arogobur nunga lir. Aser item asoshi teti tenüng asanger, aser parnok taküm nungi asenok angazüktsü kanga dang tongtibang lir. Nisung kar yamai shia liasü, A godly family is but an earthly heaven. Shirnok Khrista nung kibong yangera lir, itemjibo kotaki yakta advance nung aiba ama mesüka lir ta ashitsü. Asenok ajaki kibong akümertem ibaji meteta lir to. Kibong nung Khrista kar pelateba aliba jangratem, aser asenok rongnung Khrista makai, asenok kibong yangertsü merangba tesasatsüji kanga dang difference ado. Khrista makara bangla early hell ajaji asenok. Yamaji asenok taküm shia nung kanga dang tansütsü aketba Christian kibong yangertsü asoshi, iba ama revival ya asenok ayonger. Aser ibaji movement ka küma, tanen maka aotsü aor kibong 50% of DABA membership rongnungbo ataloktsüsa, asenok ajaki Tsüngrem tsüngdang tenangzükba kira bangla koktettsü, Tsüngremer ain tashi nung koktettsü, aser iba jagi alima nung Tsüngremer ain tashi jungkai adoktsü. Kibong koba nung külemi temokok agi ali nung nendaker sarasademer, iba kibongji külemi longjema teti alitsü. Saka kibong koba nung sarasadem tekülem makateti, asenok ali nung kneel down asütsü angsang memulungi mesarasademteter, item kibongji alima yimya aikati azüktsü merang yonga aja sadang aotsü Tower of Babel amai. Asenok pei pei oshi bener alima sünga senshia adoktsü. Laishiba nung kibong, tansütsü kibong aika dang asenok angazükdaktsütsü asoshi sayua lir. Aser item rongnung tongtibang ka, Yisu Khristabo magizük, saka Tsüngrem, parnoki angatetba Tsüngrem ka dakbo kanga dang nendaka amangba yong, Tsüngrem ya par kibongji saklokba kibong ka, aser tekümtet bener arutsüba kibong kaji, Tenyar Mapa tapu 11 nung Cornelia kibong ya lir. Aser Cornelia kibong, Acts chapter 10 aser Acts chapter 11 nung shia lir. Par kibong ya, shitakbabo Italy nungi aruba, mamanger Gentiles, noklang madak kibur, a leader in the centurion, pa ya centurion ka. Aser par kibongbaji Khrista magizük dang yongi, pari külem kecha, par taküm liba liru kibong rangben, par kilong telungji dang masü, saka atianua tena, par ya nepalubaji tesüngmangtsüka laishiba nung record tajung angutsü. Aser talisa tukong 1 nungi 8, aser tukong 44 nungi 48 nungji, asenoki züngra bangla Cornelia kibong taküm otsüji asenoki angutsü. Ni summary agi dang yamai shidi. Mezüngbuba nung, Cornelia kibongi inyakba kaji, pa aser par kiyonger ajunga yimsü nung keta asenba kibong liasü, religious. Parji yimsü nung keta sena aliba kibong. Tanabuba nung, Tsüngrem akümtsübuba nisungtem liasü, spiritual, devoted believers. Parnoki kechi angatet yangji spiritual sa aliba. Tasembuba nung, pai nüburtem nem angati aika agütsü, very hospitable, compassionate. Teyaritsü jenti par kibongi inyak. Pezübuba nung, Tsüngrem dang teti sarasadem, center nung liaji, very prayerful family, Tsüngrem dang teti sarasadem. Pungububa nung, Yihuda kin ajungai kuli junga agütsüba kibong, a testimony from the neighbors and from their people. Tangari testimony agütsübaji tongtibangba shi, asenok sasa asenoki testimony zülubaji tongtibangba masü to, alima nung asenoki meteta liaji. Tangari Yihuda kin ajungai, junger ta Gentiles kibong ka saka Yihuda nungeri certified asüba kibong. Trokbuba nung, pa mangdang ka nung jangja jangja Tsüngrem kotak teinyaka aruba angu. He is a visionary. Pai mangdang anguraji, Tsüngremi pa den Khrista magizükaka jembi mesü. Tenetbuba nung, pai Tsüngrem kotak tenyartem jembi, encountering God. Tsüngrem denja pai jembi, ni temenenpur ka saka, ni Khrista arudang, kotak tenyar arudang jembitsü ta aser pai jembi. Tibuba nung, tenyari kechi ashi, pai ajakji inyak, obedience to the Lord. Tukububa nung, Peteri bener aruba osang tajung angatsü jangra, love of the gospel. Tanga tamangba yimsü ka saka, aser pa tang telidak yimsü nungji junga liaka, koba Tsüngrem tenyar ajanga pa dang introduce sa Pauli bener aru, Peteri bener aru ibaji pai angatsü jangra, kibok rangbenji jatener pai renema liasü ta laishiba nungji angutsü. Aser terbuba nung, osang tajung angashia, Yisu agizük, tzü nung bapti, and he became a good believer of Jesus Christ. Kechiaser, Yisu ajanga dang tekümtetji ali nung, Tsüngremi iba tajung nüburji Khrista agizüka metetdaktsünüba agi pai pa nem iba maongka agütsü. Temeim atianutem, iba kibong kati agi inyakba mapa ya tesüngmangtsüka lir. Melilusemba jenti alitsü akok. Pa ya mazüngi sepai tanü shirka. Yamaji liaka pai Tsüngrem tsüngdang kechi tajung, meimchir tenzüktsü kechi tajung, ibaji pai inyak, aser pai dang masü kibong rangpeni pa lenisüba nung inyak, aser iba jagi Tsüngrem kanga pela. Mamanger kibong ka saka kanga pela nung, Tsüngremi par kibong nem tekümtet agütsütsü asoshi, Tsüngremi Peter yok. Khrista den tsüngchir sa aliba kibongji, Cornelia kibongjia ka lir. Aser ibaji asenok Laishiba otsü nung, chapter 2 tashi nung, iba temaitsü otsüji züluja lir. Peteri Yisu Khrista osang tajung indang mashidangbo, par kibongi Yisu Khrista memeteti liasü. Saka par kibongi ajak nung Tsüngrem den tsüngchir sa ali nung, Tsüngremi Cornelia aser par kibong dak saklok aser tekümtet par kibong dangi bener arutsü. alimaba tajung agi tekümtet malangzüktettsü. Saka shirnoki tajung süa lir, parnok nem Tsüngremi tekümtet angutsü asoshi lenmang lapoktsütsü. Anungji dang yangji asenok taküm shia agi otsü tajung agitsü asoshi kanga dang tongtibang lir. Süra bangla yangi Laishiba nung mamanger kibong ka saka Tsüngremi saklokba kibong ka süa tekümtet bener arutsüba kibong ka yamaji litetra, na aser ni tasüdang nungi Khristar tamanger ka aser ainba kibongtemia, Kornilar kibong inyakbaji kar danga asenoki inyaktetra asü masü. Aser inyakteta lira bangla Tsüngrem tenüng asanger aikati takoker sa litsü. Saka ajak rongnung tongtibang kaji sarasademba, mapang ajak nung sarasademba kibong ka ta Kornilar kibongji liasü. Aser asenok kibong shiai iba culture sobaliba, sarasademba sobalibaji kodang agizükdir, idangji ner kibong aser ozü kibongji, tang asenoki Laishiba nung 1 Korinth tapu 3 nung azüngba ama, hon, taribi aser senti lung ma nung amenokba yangerba ki ama asütsü. Tsüngrem o nung, sarasadem nung, kodanga mesamaba Tsüngremer semang lung ma nung yangerba ki asütsü. Itemja tetendangba mapangba arutsü ako, saka hon senti lungji merungseptsü do. Teperangba dang arunger ta asenoki angashia lir do. Saka ner kibong aser ozü kibongji tanü anguba alima oset, monü, süng aser aiyak idang yanglutsü merangra bangla, tazütsübo teburbo tajung, saka miyagi tendangdang minute 1 nung rungseptsü, rungreptsü. Aser yangjibo asenok maksü tulu nung alitsü. Tanü nai kechi materials amshia ner kibong yanglur, iba nungji kenü ner aser ozü kibong result ji adoktsü. Onok Tsüngremer, Tsüngrem tenzüker kibonga, Tsüngrem tenzükba mapatema, arogo nung tesüngmangtsü meranga yaka tajangzük ngudakjaka, tatembang nungba limai, ozü kibonga jala jaba sünungba kechi nung tembang ta dang ashitsü ashi, ni aika yaka yutsübaji kenken dang Jubilee nung dang tashitsü. Ner kibonga na jangratema liaka, ner kibong jala jaba sütemi koma liteter ta limaibo yangji dang judgment asütsü ashi, tanga kecha nunga judgment masütsü. Aji agi ang kibongji arogo tilaba ama asenoki yanglua yura bangla, yangji Tsüngremer semang amangdang, Tsüngremer testimony tulu adokdang, yangji tangari ner kibong ozü kibong ngur, parnok taküm nung Tsüngremer ain temoatsü angutsü. Mejembiaka parnok Tsüngremer tanela raji menazüktsü. Saka asenoki tanga lokti dang bilemer, asenok kibong asen denshi mesüra bangla, asenok tatembang nung, asenok tenüng makaba tenzüker taküm ka süa asenok alitsü. Tanü asenok kiboksem nung alima otsübo asenoki aika jembiteper. Fashion otsü jembitsü, kin kidong otsü jembitsü, aserbo news aika jembitsü, tanga business aika anogo munga jembiteper. Saka asenoki Yisu indangbo asen otsü lunga ka dang aiben mejembir ya. Yisu tajung indangbo asenok aikati aiben mejembir. Khristai ner kibong nung, ne taküm nung kechi ataloker, kechi inyaker, itemjibo asenoki meshiner aser mejembiner. Anogo munga otsü lunga kazür asenok aikati, sarasademer senshidi ni ta angsong mesener awa asenoki aikati. Süngo jema, jangratema, chia jema otsü aika tongera, sarasademtsü jazükba, sarasademdi ni ta asübajibo asenok aikati mesener aji. Saka asenok taküm nung, Tsüngrem külemer, Yisu Khrista külemertemi sarasadembaji sender masü, asen taküm liba liru nung, kibong nung, kiyongki tangartem den, metemertem den alidang, asenok sarasademba, Yisu tenüng teshibaji asenok sender mesüdaktsüra bangla, kodasa asenok taküm nung revival arutsü aka, Yisu ajanga dang revival ji adokra shi, pai Tanela Temeshi yok nung dang revival ji adokra shi, asenok alima otsü agi meranga melenshitsü merangba kisüng jagibo, iba lasting transformation ji kodanga asenok dangi marutsü. Asenok taneptsü, bushir aika, asenok jaka balala balala nung senir. Asenok rongsen lenmang Tsüngremi agüjang ta sarasadema asenok kija kibok ya aor, prayer center ya aor, jaka aikati aor. Asenok taküm nung asen den shidaka, ozü jala jabaso ya melenshijang ni ta, asenok aiben senzüa sarasadem bushia senzür, ajak tongtibangsa. Saka aiben asenoki temokok agi alileni lur, kneel down ser sarasademtsübo amatoker. Aser kibong nung melenshitsü atemabo, kecha sarasademja tongtibang, saka apuani külemi lialaji, apuani sarasademi dang kibong nung akoktsü ashi, kecha kecha sarasademba agi kibong khuret mokoktettsü. Aji agi asenok ana asemji kecha dang nungi taoba ta laishiba shibaji iba asoshiji asenok kibong kümera lir do. Kecha sarasadem kecha alidang tongtibang. Saka kodang kibong kümer asenok apuani jala jabaso arudir, külemi longjemer asenok kneel down ser sarasademra, yangji Tsüngrem ajurutsü ashi, asenok tanga tangalen senzüba kisüng agibo, asenok dangi Tsüngremer temoatsü apensabo marutsü. Aji agi asenok ken nung aiben ashir, Down on my knees, I found my Jesus. Tsüngremji talangka nung pila oa maliago, saka na anasa dang lir, saka kodang nai temokok alileni lur, chidaker sarasademdir, idangji Tsüngrem na tsüngdang ya arua aliba metettsü, aser Tsüngremi na dang ashiba nai metettsü, aser Tsüngrem den nai sensak semtettsü ta Tenyar Mapa tapu 87 nung asenoki zülua angutsü. Tsüngremji asenok dang nungi talangka pila mali ta asenoki angubaji asenok ajak asoshi kanga dang tongtibang lir. Aser iba ama tia nung asenok ajaki Tsüngrem tsüngdang kanga dang tongtibangsa kibong asoshi sarasadema tenzüktsü kanga dang tongtibang lir. Tanü yangi kibong rangbenbo arua malitsü akok, tia balala ajanga, mesüra bangla yimya mesübaba ajanga. Saka asenok ajak asoshi kibongjibo bilemba dang senepsenshi nunga ameneraji. Yangi tetsü dang arur tebu marui lir bangla, tebu aser jabasotem doa kechi ka süa litsü na ta 50% bo bilema amener nung asenok tetsü tajung ama. Tebu ka, tetsü maru teti lira, mesüra bangla yimya mesübaba tetsü kar lira bangla senepi arutsü. Jala jabasotem marui lira bangla, kechi nung temzü alitsü ka ya item ya, kibok nung dokoma alitsü ta bilema asenok 50% bo amener nung tebutem. Yamaji asenok kibong rangben atema Tsüngrem dang ya bentsü. Tanela nung asen den shitsübaji kanga dang tongtibang. Kodang asenok kibong rangben Tsüngrem yamshiba kibong südir, yabo tenla kidang senepdang yabo celebration. Family church celebration dang aja ya. Aser yangjibo tarendakba kecha makai, ka atema tebilemtsü kecha makai, Tsüngrem tenüngsanga pei kibong asoshi, aya Tsüngrem nai ozü kibong dang yamai ajungba asoshi ta, retreta asenoki pela süta, tarak makati shitettsü do. Saka asenok mapensai, kati junga mamang, kati tashi manga, aser asenokbo kanga khuret abener, külemi sarasadem mesüdanger, ta süra bangla, asenok jangratema külembaji malia do. Aser yangji tarendakba agi sünger dang asenok aiben alitsü. Anungji dang tang mapang ya asenok ya ano ken sarasadem onük ka Tsüngrem dang yokner. Aser ibaji ozü kibong nung oba sarasadem asendenshi, tanela asendenshi ka nai yokang ta asenok pei kibong shiai. Külemi arua lir bangla, külemi sarasademtsü. Mesüra bangla kecha dang arua lir bangla, ner kibong asoshi mepishia, oba Tsüngrem nai yimli bilem ta ochi agi, nai ozü kibong nung nai asendenshi tanela ka nai yokang ni ta asenoki sarasademtsü. Anungji asenok ken nokdakti, aser nokdaker, teka makanger, asenoki Tsüngrem dang pei kibong asoshi, ano tanela temoatsü ka meshia, sarasadem ain tashi meshia, asenoki ken sarasademer, ano ni onük ka shitsü. Külemi sarasademdi, oba Tsüngrem, onok asendenshi takümji, kibong nungi, kibok nungi adoktsü. Tenla kidang masü, saka Kibuba, kibok nung tanela temeshi ain tashi onoki nendaker. Yangji Tsüngremer ain ola tulu adokra bangla, arogojibo oba, Tsüngrem tenüng asangba, Tsüngrem jangratema külemba, ne tenüng ajungketba jaka dang asütsü. Saka Kibuba Tsüngrem onoki, tenla kidang dang revival bilemer, kibok nung onoki sendoka yutsüra bangla, onok jala jabasotem, kinungtsürtem, aser atianutem, ano tenla kidangi marui, temenen mapa nung senzüba mapangtem, aser takümtem süra bangla, onok koda temulung ani mesenzüker, onok mepelar, aser oba Tsüngrem ne tenüng sentsütsür taküm ka lir. Anungji oba Tsüngrem, yangi aotsü aor kibong shia nung, Kibubai semdangba mapang ka lidakjang. Ijip lima nung, Koda Israel chirtem temeshi temeshi sanjanutsü mezü ayuba kikümdong shiai tetepsüba tanela matu saka tekümzükba kibong ka aküm yamaji Oba Tsüngrem nai yangi aliba kibong shia nung tetepsüba sanjanutsü nai mezüdakjang. Aser iba jagi temenen maiti Tsüngremer tanela ain tashi nung asen denshiba kibongtem südakjang mano ta Yisu nem bendanga agüja sarasademer Oba, nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Külemi mendi. Kibong nung asenok Khrista aniyokba temaitsü tulutibaji kibong tekülem sarasadem ya lir. Asenok aikati agir kanga dang pelar Tsüngrem tenüng asanger. Ano koi kati asenok kibok nung sarasadem külemi longjema makiteter, jala jabasotem oa toker lira bangla media balala ajanga külemi longjemra agitsü. Shirnok ano jala jabaso kibok metoktsü li parnok maodangsa tenzükang. Iba tradition ji benerang parnok taküm liaotsü ashi, nai aser ni sarasademtsü mesayudangi asen jala jabasotem city tulu ya aobaji temenen tatidang maok aser aika temenen nung Tsüngremi parogo tamakok rasüogo. Shirnok sarasadem sayur, tamang menden sayur, pei tamang yari yok, parnoki temenen tongmakok takok reser arur. Anungji dang parnok kibok nungi mepila dangsa, asenok Khrista aniyoktsü tongtibangtibaji family prayer iba ya ali nung, asenok sarasademtsü angazükdaktsütsü asoshi kanga dang tongtibang. Yangi testimony akater aika lir, tenzükertem asüyonga, asenok tsürabur kibong tajung aikati, tsüraburtemi jala jabaso asoshi, parnoki mejangra kasa sarasademtsüba ola ajanga, tanur asüdang mejanga lidang sarasademtsüba ola ajanga, tanübo iba ola to taküm kümer, tanübo tsürabur sa toker liaka, parnok taküm arudakja, asen mulungjang nung alir, pa saka taküm alitsü ta asübaji aji ado. Tamangertembo, nai tamang mapa ayakra lima toktsüka, kenübosa toktsütsüji to asenok ajak. Saka iba tamang mapaji ne mulungjang nung, kü mulungjang nung, taküm alir mulungjang nung, shia arua taküm alir to asenok den. Iba ola jagi asenok guide ta süraji. Iba olaji ner jala jabaso dang, ozü jala jabaso dang, ni magütsüdang, parnok kidang nungi wor joko, parnoka taküm liba liura oa tokra bangla, ne memory, kü memory, tamang memory makatsü. Asenok tamangba tradition samadoktsü. Anungji dang asenok kibong shia nung iba prayer, jala jabasotemi ola matoki lir bangla ola toka mesarasem tashi, parnok dang nai aser ni sayutsü kanga dang tongtibang, aser ibaji sayutsü atema tsüraburtemi sarasadema shitsü. Angartem dang masü, tang amai angartem dang masü. Kodang sarasademdi ta südir, külemi sarasademdi ta südir, na ya simple ka dang asüyonga, ola toka sarasademtsübaji kanga dang tongtibang, aser nai kodang junga mesarasademtetaka, tashi anga sarasademra bangla, yasang ni ashiba ama, Tsüngrem yangji pelar, kechiaser, pai Samuel kaket nung, Mezüng Samuel 15 tukong 22 nung, temu tenla tajung dang nungi, tashi angabaji tajungba do ta, Saul chuba artsüba ama asenok ajak danga shiraji. Tashi angaba, mapensa yonga, mungin sarasadem maküm yonga, nai tashi anga tebang lapoka ola toka sarasadem tenzükbaji ajanga, asenok taküm shia nung Tsüngremi mapa inyaktsü. Aser tanur jala jabasotem ya, asenoki ola toka kodang tsüraburtemi sarasadema anidir, parnok ya tanem tanemi sarasadema tenzüktsü. Aser idangji külemi longjemer kodang sarasademdir, idangji Tsüngremer Tanela Temeshi jungka adokba, ner kibongi Tsüngremer ain mapa tulu inyakba keni balala asütsü. Jala jabasotem kidang nungi pila liaka parnoki kasa tradition amshitsü. Aser parnok kong lidir yangji parnok ya, na inyakba, ni inyakba mapaji mapa toki inyaktsü. Kechiaser ne olaji parnok mulungjang nung teti taküm alitsü. Iba maongkaji asenoki mesüyokra bangla, kong ola tuluba lir yangji parnok samatsü, aser aika samaogo, mekümdangra bangla ano aika asenok Naga nungertem tanga lima nung samatsü. Iba ya kibok sarasadem ajanga dang, kechiaser, Lipok tapu 4 tukong 7 nung, Abel aser Cain tenla nung raktepdang, kodang Cain tenla magizükba kanga dang jashi, pa temak tejak shimak shimaka kümadok ta Laishiba jagi ashir. Idangji Tsüngremi Cain dang ashi, Lipok tapu 4 tukong 7 nung, saka nai junga meinyakra bangla, kishizüng nung temenen munga lir. Iba yagi ne dak jangrar, saka nai aji azüktsütim ta shiangutsü. Asenok kibok shia nung na, temenen aitsü dang ata dang lir kodi. Kishizüng shia nungji temenen tanzüla agi kibong ya aitner tesa ata dang lir. Laishiba nung tetsünük nung ashiba amaji Yisu maru tashi temenen mapaji ibaji lir. Kechiaser pai kibokji raksatsüra bangla, pa atema tajangzük tulutibaji ibaji ta meteta li nung, asen kishizüng shia nung temenen aitsü munga dang lir. Aser ibaji security seal baji sarasadema ajanga koktettsü ashi, sarasadema aser Tsüngrem o ajanga dang koktettsü ashi, tanga kecha agi amoktettsü. Alima nung security system tajung aika nai aser ni atsü tulu atsü bangar yua kasa, temenenbo sarasadem masüba kibokjaibo aitsüba sa. Aser kodang temenen aitir, idangji asenok kibong nung timtem tekangshi tulu asenok ajaki meteta lir. Kornelar kibong inyakba ama, mamanger kibong ka saka, anogo nung telatet mapang shidak asembaji nung pari sarasadem, aser sarasademba tashiji ajanga, temenen tanela aitsü melena, Tsüngrem tanela aru, aser pa dangi taochi tulu, temoatsü double blessing, alima temoatsü tanela tekümteta pa nem agütsüba amaji, asenok kibong shia nung security seal ji sarasadem, telongjem sarasadem nendaker, aser iba jagi dang asenok koktettsü. Aser iba sarasademba ya, kibok nung kodang asenok ajaki tanur aser tsürabur ajak longjemer sarasadema kodang tenzüktir, that family that prays together at home will also stay together in the church. Koba kibongi kibok nung longjemer sarasademer, iba kibong jagibo tenla kidanga longjema dang arutsü o. Asenok aiben tanela telongjem kibok nung makaba agi, devotional senep yangsang asenok tsürabur dang kar aruteter, tanurtem ka na dang arur. Aser tanasang joko asenok külemi longjema külemba yimya amadoker. Aser mapenshiner. Asenok aikati joko min prongtsü tsübua, tanurtem TV tsükloktsür, mobile phone agütsür, aji ataliang no, oja aser oba, senepi wor aruti ta ser, ibaji aja yutsür. Ya asenoka Tsüngrem tsüngdang sentsütsür o yamai inyakba ya. Manema jaka süra bangla kecha mali. Saka anema alirtemibo, kibong rangben tekülemi, koda kibok nung longjemer ibaji, asenok tamang nung longjemtsü asoshi arutsü kanga dang tongtibang li. Na mena aliba mendenji, single lao dang yanglutettsü ado, na tenla kidang mena aliba arogo ajak nung. Saka menden talanglang yangluba temaitsü ka lir. Aser iba ya British nungertemi, parnok tamalen mezüngbuba Christianity arudang, parnok tekülemji, British nunger aser mezüng Christianpur tangatetbaji, tekülemji kibong tekülem asütsüla ta parnoki angatet nung, menden kakaji kibong kaka atema parnoki yanglu. Anungji dang asenok tanü iba long pews ji kibong ka aitsü atema mendenji nisung pungu trok aitsü atema yanglur ashi. Ya asenok arrangement hisap nung yangluba masü, concept ji aji lir. Saka tanü asenok pews nungji ajidangra bangla, ni anir asenok tenlaki timba ka nung, kiyongra tia nung memetetertem angashi, kibong metettepertem. Ner kibong nung ya tokba, kinungtsü kinungpo jala jabasotem mena mali ado. Aser ibaji asenok asoshi yanglutsüba, ner kibong asoshi, ozü kibong asoshi yanglutsüba ser nung mali. Aji agi asenok yai, ken kaket nung, ken number 2 nung, iba kenji atener dona, ken number 2 nung, yangi tukong 3 nungji, kirep tanur ajak kechi nung lir, külemi tenüngsang ken atener ta atener do. Kirep tanur ajak kechi nung lir ta menden nungji mener asüngdangtsüla aji asenok ya tenang. Asüba sobaliba koba religious activity ka lir, ibaji makara bangla, asenok sarasadema asenoki tanü toktsüba ya asüngbo tarur malitsü ako senepi. Nai aser ni anir marura bangla, asüngbo senep tradition memetettsü asen jala jabasotemi, child Sunday school yimya metet, saka aji tekülem whole baji masü. Lesson sayudak. Youth senep metet, saka youth senepji parnok yimya balaka nung li. Saka kodang asenok kibong kümdir, item jagi asen tradition memetettsü. Na ya aser ni ya meteta lir no, ni ya yimtsünga nungdang ain. Anungji, alu wara tokara, na tanga temabo alu tsük langa prokba mapang lir, metsü tsüngküm lir, anungji, tanak tanak, asenok melangra tokyo, yakta dang tejak dang mir, anene süda oda tur, amentsü. Kangamo amua aor, saker, chowkidar asüng agi azüker, jembiba agi. Saka mener achiba do agi, achizükba memory do timba do. Yimdak yimtsüng nung asenoki, tasür saka pastortem, aserbo parnoki jembiba, tanga arur, aser iba memory jagi asenok tanü tradition aor. Iba memory ji asen jala jabasotem joko samar ako di. Aser joko asenok Baptist arogo ta ajatsü metemsütsü. Anungji dang asenok taküm shia agi, kibok nung koda sarasadem nung asen den shia, asenok ajaki longjemer, iba tepelaji bener kibong rangben arua agi, asenok kodang senep nung, külemi mener, menka nung mener, Tsüngrem tenüng sanga, Tsüngrem dang sarasademtsü, aser Tsüngrem dang temoatsü meshitsü angazükdir, idangji asenok asen den shiba arogoji asütsü. Ibri tapu 10 tukong 25 nung, in Hebrew chapter 10, verse 25 nung, asenoki külemi ajurutepba sentepba yimya mesenokli, kechiaser karbo iba yimya nungji lir, joko maruba yimya nungji lir, saka kati ka ajungmesütepa, tali temerangba nung anogotem tonga arudang inyakti, anungji külemi sentepba ajuruba yimya mesenokli ta ashibaji tanü asenok ajak asoshi lir. YouTube nung aji tsükok, onoki jembiba dang nungi tajungba YouTube nungji aser mena aika lir, saka iba jagi metemsütsü. Tsüngremi asenok amangba pur, anema lidangbo, temeshi tenlaki dang külemi longjemer Tsüngrem tenüng sanga sarasademba, ken atemba, testimony agütsüteba, aser Tsüngrem indang angazüker alima dangi inyaktsü asoshi aobaji, Tsüngrem o jagi asenok dang mela lir. Aser iba nungji asenok taküm melira bangla, asenok aiben sentong aika liakasa, asen takümi practice sa metenzükra bangla, timtem kar arema metenzükra bangla, kodanga metenzüktsü, kodanga iba ya makatsü. Saka tanü asenoki joko temulungjang shishia bilemer, tangarai kü meinyak yanga, ner kibongi dang merang dang inyakra bangla, iba tatishitsü kibong jagi küm 10 lir, 20 lirbo tangara ajungmesütsü. Aser yangji tangara asoshi lesson tulu asütsü. Asenok kibong shiai, yangi mena aliba taküm shiai, asenoki tanü tenangzükba ka agia sarasadema kü mapangji temnü. Aser ibaji asenok tanübo kibong asoshi, tanela nung ajungmesüba anogo asünung, kibong asoshi ano maneni ajungmesüner. Shirnoki junga meranga inyakdaki angazükba ama, maneni Tsüngrem tenüng sanga Tsüngrem dang ano temoatsü meshitsü. Shirnoki ano atemshia tangta shibo ano kanga jungrara metenzükteti, sarasadema sang, tanela nunga sang, abuani jala jabasotem, liru memetemi lir, Tsüngrem dang taoji meshiang. Aser nai na amenba tanü menten nungji mener, kenübuba Tsüngrem, iba kümli matem dang sa, ozü kibonga rangben yagi arua mentettsüsa nai taoji agüjang ta nai shiang. Süra bangla Tsüngremi tanü asenoki mepishibaji, pa mapang shidak nungbo atalokdaktsütsü. Tsüngremjibo tenangzükba Tsüngrem lir, covenantal God. Nai nangzükra pa ya nangzüktsü, nai menangzükra bangla pa ya toktsütsü ta asüba Israel kingdom dang yamaji asü, asen danga yamaji dang asütsü. He always goes with covenant. Nai ya inyaktsü, pa ya inyaktsü ta dang ashi, party ka dang aoksaba nung Tsüngremji malir. Anungji dang asenok ajaki iba tenangzükba sarasadem ka agitsü. Asenok koda menten agi, masemba agi, ni ibaji majungshir dang ashi, kneel down sütertemibo kneel down sür, menden nungji ameter, Oba Tsüngrem ozü kibong nung tanela ain tashi ka pokjang, ozü kibong nung, Oba Tsüngrem, ano adangji sarasadem ain tashi ka aruba ajanga, mapang tatsü tsüngdang nungbo iba tenlaki ya sünga, ozü kibong mener na külemtettsüsa, Oba Tsüngrem nai ozü kibong dang nai mapa inyakang ta, nai nüksima Tsüngrem dang shira bangla, Tsüngremi ibaji record sayutsü ako. Tsüngremi mangashiba Tsüngrem masü. Nai kodang ali nung nendakar sarasademdir, yangji Tsüngrem anasatiba nung nai angashitsü. Mosa kodang tsüngsem semzüker ao, idangji pai ali yanglusang Tsüngrem tsüngdangi artificial ajakji indoker kodang ao, idangji pai Tsüngremi jembiba angatet ama, asenoka kodang artificial, asübo asenok tatsütba ajakji indoker, mangsa, na, tanela mangsa, Tsüngrem dangi kodang sadem sadem aodir, pai asenok den sadem sadema jembitsü. Anungji asenok ajak ken tenük mokrem, tenük ken shibangdi, aser asenok ajaki tenangzükba ka agitsü. Oba ozü kibong, ne kecha taküm masü, saka ner kibong bendanga agüjang. Kecha lir asüngwa, nai ne kibong aser ner atianu bendanga agüja nai sarasademang commitment ka agiang. Aser Tsüngrem dang ozü kibonga oba, iba revival aliba ajanga sarasademji tenla kidang dang masü ozü kibong nunga revival sarasadem tenzüktsü ta shirnoki tamang agi Tsüngrem dang azüngashia, mulunga merangdangtsü tasüta, aser ano tasüta bilemteter, nai ne teka sayuang, aser iba teka sayubaji kü tsüngdang masü saka Tsüngrem tsüngdang commitment agiba mapang asütsü. Anungji ozü kibong nunga tanela sendenshi, sarasadema sendenshi ka, ni Tsüngrem dang mepishitsü ta shirnoki mulunger, nai ne teka sayuang. Aser ibaji Tsüngrem tsüngdang nai covenant inyaker, nai kechi Tsüngrem tsüngdang tezüngzüktepba agir, Tsüngrem ya ne tsüngdang tezüngzüktepba agitsü. Nai kechi tezüngzüktepba magiteter, Tsüngrem ya ibajibo ne tsüngdang tezüngzüktepba magizüktettsü. Anungji shirnoki sa mulunger, ano nai teka Tsüngrem dang sayuang, kü dang masü, tangar dang masü, Tsüngrem dang sayuang, aser iba ya ne tenangzükba, Tsüngremer ain tashi, Tsüngrem den commitment agiba mapang asütsü. Councillor temi, ano kodang asenok sarasademdir parnok ya arua agi, ner kibong dang, ne taküm dang, nemeta sarasademtsütsü, tenla kidang. Yangi pulpit ti marutsü, saka shirnoki sa commitment agir teka alutsü, ano kar aliasü, aser nenoki iba commitment nung sarasademtsü. Shirnoki sa mulunger, Tsüngrem tsüngdangbo ajemalurtem asoshi dang temoatsüba asünung, minute ka dang asüyong asenoki kneel down asütsü. Aser na sadema lir bangla ne menten nung kneel down asütsü. Mesademra bangla nai lenmang jagi atokera yangji odang na anasa menten nungji kneel down asütsü, menten nungji nai ametsü. Aser noktakera odang ametang. Aser nai kü tsütsülen masü saka tesülenji shia nai menten nungji ameter, Oba Tsüngrem kenübo ozü kibonga iba menten nung, ozü semchi semnurtem ya kenübo iba menten nung, kibong rangben metettsüsa nai, tanela sendenshi ka nai yokang ni ta nai ashitsü. Anungji asenok, shirnoki sa mulunger kneel down asütsü, shirnok kneel down asütsü mesadem, nenoki noktakang aser menten nungji amang, aser Tsüngrem dang kibok aser iba menten nungi tanela temeshi ain tashi jungka adokba, sarasadem jungka adokba mapang südakjang ta shia. Asenoki sidi, ne, shirnoki akoker asenoki kneel down südi. Kneel down sür sarasademtsü saka menten nungji nai amedak teka agi. Aser shirnoki kneel down asütsü mesadem, nenoki nenok amenba menten nungji noktakang, aser ne menten nungji nai ameter, Tsüngrem dang tenangzükba ka nai Tsüngrem dang meshia sarasademang. Aser councillor temi akokba reach out süteba tashi nung nenok dang nemeta sarasadem arutsü. Ne, asenok shirnok sa kneel down sa lir, külemi dang asenoki Tsüngrem dang tenangzükba sarasadem ka agidi, tezüngzüktepba sarasadem ka agidi. Oh, hallelujah, Oba Tsüngrem. Nabo tenangzüktepba Tsüngrem lir. You are the God of covenant. Those who covenant with you, you will assure them your help and your spiritual blessing upon them. Saka shirnoki Kibuba Tsüngrem tenangzüktepba magiteter, parnok takümbo ano Tsüngremi iba temulung tepa arutsü asoshi ata lir. Anungji Nazareth nung Yisu Khrista tenüng nung, iba Dimapur Ao Baptist Arogo nung aliba, aserbo Aotsü arogotem, Aotsü Aortem koika kibong lir. Kibong shia nung nai tanela revival, sarasadem revival nai jungka adokdakjang. Koi kati iba sarasadem mapang ajak nung akok tashi inyaka arudaki. Hallelujah, Oba nai nem tenüngsang agütsür. Ano koi kati atemshia, tanü tashi tamokoker ka lir, nai tasütai tanela nai agüjang. Kati dang mulung tepaji ajanga, kibong rangben semchi semnurtem tashi, temelenshiba indangshi tulu adoktsüsa, aser kenübo item menten nung ya, kibong rangben bushia mener na külemtsü ashi, shisa bulua, tebu dang, tetsü dang, jala jabaso dang atenba arogo ka masütsüsa, Oba ne tanela ain tashi agi, nai jungka adoka moajang ne ta Oba, ne dang mepishia sarasademer, ne tsüngdangbo kechi onoki nangzüker, yangji nai mashishir, nai yangji atar, aser nai moatsütsü atar, saka shirnoki ne tenangzükba nungi pilar, parnok asüshibo, timtem atakatem, aser tatok meshia arur külenang, nai ano parnok nem temoatsü ain tashi agütsür. Anungji Nazareth nunger Yisu Khrista tenüng nung, yangi koi kati, ne tsüngdang tenangzükba kia, tongmelang tamang agidang saka, metemsaka, meperiaka, onoki tanü nungi Yisu tsüngdang kibong nung sarasadem, tanela renung, temulung agütsütsü, jala jabasotem, ano pei kibok metoktsüdang, parnok dang sarasadem sayutsü, tanela ren sayutsü ta, tenangzükba onok ya bener, iba nungji Kibuba otettsüsa Tsüngremi tashi tasen agüjang. Jala jabasotem shirnoki, tsüraburtem ibo sarasadem mesüteter saka, sarasadem shia lir, nai parnok ajungmesüdakjang, aser parnok ajanga, tsüraburtem dang sarasadem mangmang agitsü, tanela ren indang jembitsü, aser Tsüngrem o kibok nung jembiba mapang tenzüktsüsa, nai item lanurtem, jala jabasotem, taküm nung tanela tajungshiba, tasütai tanela nai agüjang. Aji oda Oba Tsüngrem, nai onoki mepishiba ajak angashir, nai Kibuba Tsüngrem ne dang kechi asüngdanger, itemji nai kodanga metoktsü malir, anungji iba ama Tsüngremer maongka tulu nung, nai onok nem iba tenangzüktepba agitsüsa, nai maongka agütsü nung ne tenüng sanga. Tanü onoki Kibuba Tsüngrem tamang tila kati, ne dang koba sarasadema nangzüker, ibaji Tsüngremi mapa tulu nung jungka adoka, onok dang ne mapang shidak nung nai sayutsü. Anungji Oba Tsüngrem ne tenüng sanga, yangi ne nüburtemi, kechi ne tsüngdangi sarasadema arur, ibaji tang aser teti, na tanaben maru tashi, nai parnok taküm nung, kibongtem nung lidakjang, temoatsü agüjang, arishi anogo moajang, aser na osang magizük tashi, parnok taküm Kibuba Tsüngrem nai arishi anogo talang moaja, osang tajung nung aliba kibong, jala jabaso, tsüraburtem asütsüsa, Tsüngremi parnoka ne taochi agi süngdakjang ni ta, Yisu nem dang tenüngsang tetushi konang ajak agütsü, sarasademer Oba, nai koma mulunger, yamaji dang sang. Amen. Praise the Lord. Tepok nungi renema akaba Tsüngrem ain o tulu jungkai adoka, asenok kanga dang temoatsü nguogo Tsüngrem tenüng sandi. Asenoki iba tekülem renema ken ka tendi, ken number 354, hymn number 354. 354. Telok ajak külemi nokdakar tendi. sarasadem ka agia iba tekülem yarnemdi. Iba tekülem ajak nung Tsüngrem tatemba asoshi tenüngsangdi. Angashiba amaji asenok yamaji alitsübaji kanga dang tongtibang. Anungji tang nungibo ni aser ozü kibong tangar masü saka ni kü taküm aser ozü kibong shita oba asen den shika nüngdakera, sarasademdo asen den shika nüngdakera ta Tsüngrem dang shidi sarasademdi. Aser ano tao nung koba tatemangba sentong lir, yangji tenem kecha mali, yamai longsüa külemi külemtettsü Tsüngrem dang taoji meshia teloki sarasademtsü. Aser tatem nung iba tekülem tembanga asen tongti o jembiri sarasadema tembangtsü asoshi asen angater külemi sarasademdi. O hallelujah. Temeim aser taoji agi sünger liba Oba, ne taoji tulu asoshi onoki pelar ali, ne tenük kanga saker. Oba, tanü iba anogo tulu onoki yongya ne tsüngdang sarasadema aliba ama, Tsüngrem ne kidang ne chirtem yamai longsüa longjemdaktsü. Aser Tsüngrem onok nem iba ama taoji tulu agütsüba atema Yisu dang kanga pelar ali, Kibuba ne dang kanga pelar. Ne tsüngdang iba sarasadem sentong tezükba ama, Tsüngrem ne temoatsü agi onok aniko shidaka ne, Kibuba, tangar masü saka ni aser ozü kibong shitakba asen den shika nüngdakera, anungji Kibuba melenshidi. O hallelujah. Hallelujah. Oba Tsüngrem, iba tekülem tepiyong ne tatemba aser ne leniba, min prong tanela kecha makaidang, nai Kibuba Tsüngrem ne chirtem nem nai maongka tulu agütsü nung ne tenüngsanga pelasüda, nai apoktsüba otem onok mulungjang nung rizünger, onok pei alidaki senshia lidi, ano onok tanaben mapang shidak nung arutettsü sadang, Tsüngremi mapang tensa taküm ajak nai kümzüka yujang. Tanaben onoki ne tenüng nung pelasüda ne temeshi tenla kidang ya arua mekülem tashi, nai onok senshia aliba mapang nunga, ne temeim aser ne taochi agi kümzüka oa banga yujang ta Yisu tenüng nung tenüngsang agüja, temoatsü meshia sarasademer nai mulungba madangsang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela temeim,